Já, velkomin aftur á Frelsi TV, annan hluta live. Ég slúttaði þessari tilraun á Live Plus af því að fastasti gesturinn okkar komst ekki einu sinni inn. Þannig að við sjáum hvort hann dettur inn núna. En það virðist vera sá fyrsti sem að ég heyrði brjóta á þessu gyðinga, það megi ekki kalla gyðinga og síónista, það megi ekki tala einu sinni hvað þeir eru að gera. Það var Davíð Æg sem var sá fyrsti sem að ég heyrði brjóta það nýs. Og ef ég held áfram með þessa prótókóla á Síón, þar eru til dæmis í prótókóla á Síón, þar talað þá sem ekki í klíkunni. Það talað þá sem gói, óæðri manneskjur. Hérna þetta Economic War og Disconnection to International Government. Press media as tool. Þetta bara þessi prótókól bara uppskrift af því sem í gangi. Hérna það að tala að falsa kosningar, við vitum þær alla falsaðar. Eyðileggja öll trúarbrögð. Og Gentiles einu trúlausu vilja þær hafa sem þræla. Og ownership of land, þess vegna sjáum við að það verið að rífa land af öllum allstaðar. Og Agenda 21 og allt það alveg nákvæmlega eftir þessum Protocol 6. Og heimstyrjaldir. Og talað nota réttarfarskerfið. Eins og við sjáum í Íslandi, réttarfarið orðið bara brandari, Og og kriminal glæpa starfsemi. Og sjáum við strax Já, sælmeistari. Sé að þú mætt. Ég kom inn á partinn. Já, sæll vertu. Ætlarðu að skjóta? Heyrir í mér? Já, heyrir ljómandi vel í þér. Ætlarðu að slúta og reyna aftur það? Nei, þetta númer 2. Já. Það gæti að verið lagg á netinu hjá mér á. Já, mjög trúlega. Nei, þú bara komin í alveg útsendingu númer 2. Glæsilegt. Ég var svo ánægður með það sem þú varst að tala um á hann. Já, þú voru ekki staðist freistinguna. Já, James H. náttúrulega bara minn uppáhald. Ég að ganga þetta frá einu. Já. Já, ég var líka að fara yfir ég var að fara yfir prótókólana af Síón. Já. Þú væntanlega lesið þá, eða ekki? Nei, ég ekki búinn að lesa þá. Þeir eiginlega skildu lesning, Já. Þeir á listanum mínum. Já, þeir ekki mjög langir, þannig að þú ert snöggur með þá, Ég búinn að vera í gær og í dag á bólakæju Cornel West. Já. Hann snillingur. Já, veitu hver það aftur? Hann háskólaprófessor, held ég hjá Harvard, í eitthvað skoðað Humanitarian Studies. Svartur, kolsvartur. Já. Eldpredikari sömu hluti og við erum að tala um. Það reyndar ekki sömu hluti, hann mjög mikil vitaminsbrauta í Occupy-hreyfingunni. Já. Hann ásamt Chris Hedges. Reyndar búið að ræna svolítið Occupy-inu, Já. Occupy hefur ekki hugsjón. Já, það náttúrulega bara eins og það það svo sem. Í alvöru, allar byltingar, alveg sama hver hún
ef hún hefur ekki skýra hugsjón, þá fellur hún. Já, það sko reyndar Occupyið hefur bara verið Occupyað sko. Akkurat, já. Sko pælingin er snilld. Já, þetta sko þess náttúrulega þessi mótmæli á götum úti, hvaðan kom sú hugmynd? Það kemur frá valdstjórninni, bara komið á mótmælið og síðan bara fólk drita niður sko. Hvenær urðu fyrstu mótmælin í sögunni? Það mjög skjalfest þegar að gyðingar fóru út úr Egyptalandi. Það voru svolítið mótmæli í því. Já. Hvað var í sáttmálsörkinni? Það var eitt stykki af prumpi, held ég. Þetta allt saman blekkingar, sko. Ég búinn að vera að pæla mikið í sáttmálsörkinni síðustu mánuði. Hvað varð sáttmálsörkina? Já, ég reyndar líka búinn að pæla rosalega mikið og ég minnst á það líka í sambandi við Gamla testamentið og stikkfríið, sko. Það eiginlega fyrsta stikkfríið þegar Móses kemur á fjallinu og það mátti enginn annar fara á fjallið, sko. Það var alveg stikkfrí. Já. Svo manstu hvernig ég var nú svolítið lengi að finna þetta, ég fann það svo fyrir rest, tjaldbúðin. Manstu, þeir sett upp þrískipta tjaldbúð, sko. Og það voru forgarðarnir, þar kemur orðið forgarður, sko. Þar svona fólkið, sko, og svona almenningur. Og þú sér með þess að musterin eru byggð svona upp, síðan kemur næsta þrep fyrir fram það sem prestarnir voru, sko, ég man ekki alveg í augnablikinu hvað það er kallað. Og síðan það allra heilagasta. Og þangað þar innst var sáttmálsörkin með prumpunni, sko. Og þangað mátti enginn koma, sko. Og þetta blekkingin, sko. Og það mátti enginn fara þarna inn nema vera algjörlega hreinsaður og slátra alls konar lömbum og ef það misheppnaðist eitthvað þá drápust prestarnir gjarnan þarna inn í þess að sett snærisbottu möklan á þeim þannig var þetta að draga það út annars annar þyrfti að fara inn, sko. Og þetta allt saman blekking. Þetta raun sama og ISIS núna að vera búið til svona hræðslu og seðlabankinn, það má enginn prenta peninga nema Federal Reserve. Og þetta allt saman sama munstrið, sko. Og meiri sem núna í þessum loftslagsmálum og Sameinuðu þjóðunum og allt þetta þá sko verið að tala um á CO2 að sitja allt til helvítis en það dettur engum í hug að stoppa allt þetta hernaðarbrölt, sko. Þú komst inn á þetta með CO2 blekkinguna. Hefur hort á þáttinans Jesse Ventura CO2 blekkinguna? Já, ég var aðeins fylgst með Jesse, sko. Já, bara þessi sérstakki þáttur. Það var náttúrulega með 3 seasonir conspiracy theory. Já, ég reyndar myndið sem ég deili oftast svindl, eða stóra svindlið, sko. Já, ég þekki það ekki, en ég horfði á fyrstu seríuna, ég bara niðurhalaði henni og skemmti mig mikið að fara í hana. Já. En aðalega því mér Jesse Ventura mér hann svo skemmtilegur. Og mér gaman að því hvað hann að reyna að vekja fólk til umhugsunar í stjórnmálabaráttinu vestra. Já, hann svolítið showbusiness kall, sko. Vissulega, en hann með mjög áhrifamikil skilaboð. Já, nú sástu að ég var að deila vídeóum að Alex Jones var í Bill Hicks. Nei, ég sá það ekki. Nei. Já, jú, ég sé það, ég sá það í fyrra. Hann tók það fyrir sjálfur. Já. En allána, þá einn þáttur sem Jesse Ventura gerði í Conspiracy Theory þetta með CO2-hneyslið. Það sem að þeir rekja að gaurinn sem kom þessu á var áhrifamaður hjá Sameinuðu þjóðunum, býr núna í Kína og rakar inn milljörðum. Og þetta hvað heitir þetta, eitthvað geist þarna, zeitgeist, já, það tengist. Þeir tengja það saman. Já.
það væri áhugavert að taka þetta aðeins fyrir betur, rekja þetta svolítið því að þetta var svo vinsælt hérna þegar að vinstri stjórnin var eftir búsáhaldabyltinguna. Þá voru þeir alltaf að reyna að hirða grænan skatt. Já, sko, þetta skiptist svolítið í tvennt, sko, að hérna, sko, Fabian Society og rauða, þú veist kennslan rautt og blátt, sko, að hérna rauða hliðin, að hún svolítið Fabian Society megin og hún vinnur rosalega mikið í þessum umhverfismálum, sko. Þeir leika alltaf umhverfisspekulantana og bláa hliðin, hún leikur alltaf þessa businessmenn, sko, og peningabanka kontrollerana. En þetta bara svo hægri og vinstri hendin á boxara, sko. En þá ertu aftur komin að þessu sem þú varst að tala með tjaldbúðina. Þetta komið hring, sko, það sem ég á við að líðurinn við tjaldbúðina trúði því hugmyndakerfi sem var stilt upp fyrir hann. Já, já. Hver munurinn á því hvort að líðurinn að fylgja hægri presti eða vinstri presti? Hvort hann að borga toll til musterisins eða borga toll til musteris Sameinuðu þjóðanna og fyrir einhvern grænan toll. Nú má ég taka eitt dæmi til dæmis hvað fólk getur dáleiðst í eigin hugarheimi. Það eru í kringum 25.000 Íslendingar sem eru virkir að staðaldri í golfi. Já. Þeir lifa fyrir það að eyða svona 10-16 tímum á viku að vera einhvers staðar úti að labba með golfkylfu. Beygja sig yfir hvoru og slá í einhverja kúlu. Býtu nú við. Og ef þú segir, hvað ertu að eyða tíma í þessa vitleysu, þá segja þér, þetta svo holl hreyfing og útivera. Já, já. Býtu nú hægur. Nú ferð þú upp í einhverja gróðrastöð og kaupir lítinn bakka með 60 græðlingum. Þú kaupir þér prik til að stinga græðlingunum niður. Þú keyrir hálftíma út fyrir bæinn, finnur þér fallegan stað, gengur í klukkutíma, ýtir niður með prikinu, stingur græðlingunum niður, stígur á, eyðir jafnmiklum tíma í útivera og hreyfingu og ert að byggja upp náttúruna. Nei, verð ekki að svona vitleysu, maður gerir ekkert svona lagað maður. Já, en sko, þetta, þegar ég að tala tjaldbúðina, þá ég að tala þessa sko reiti. Að sko allir komast þarna í fremsta reitin sem þá fyrir framan tröppurnar í Aþenu til dæmis, sko. Öll þessi mustir og allt þetta drasl byggt upp á sama módeli, sko. Það fólkið og það svona alls konar líf og þú lendur, sko, þótt þú labbir þangað verður ekkert fyrir neitt miklu áreiti, sko. Síðan þegar þú kemur inn í næsta stig, þá ertu komin það sem prestarnir og þá ferð að mæta töluverði mótstöðu, sko. En síðan þegar þú ferð inn í það allra heilagasta sem þeir segja, og það það sem á bakvið fortjaldi, þess vegna var allir þegar að Jesú gaf upp anda sinn á krossinu, þá rifnaði fortjaldið, sko. Og það skilur enginn hvað verið að meina með þessu, sko. Að þegar þú ferð inn fyrir fortjaldi þá ertu bara drepinn, sko. Þess vegna ég að segja, ég held að þessi prump í sáttmálsörkinni sem ég meina þá eiturgas, sko. Prump af vestursortinni, sko. Að hérna, það það sem þú sérð líka að vera að gerast. Þú sérð það þegar fólk fer að krítisera seðlabanka til dæmis. Þá segir maður bara, það bara pólitísk samstæðum og hann sjálfstæður. Það bara pólitísk samstæð það. Ekkert það enginn að spyrja þjóðina því. Og þegar að farið að ráðast á, það var það sem gerðist í hennu merkilega viðtala milli Gísla Marteins og Sigmund Davíðsson, sem enginn hjó eftir og ég reynda benti á, að hann var að benda á seðlabankann og hann var að lyfta seðlabankanum upp og sagði ef þið verðum eitthvað kjaft þá muni opinbera allt í sambandi við seðlabankann og þá bakkaði hitt liðið allt saman niður. Síðan var komist að einhverju sátt til þess að halda þessu allra heilagasta. Hann var að segja, sem sagt Sigmundur Davíð var að segja, ég veit að það bara prump í sáttmálsörkinni og ef þið erum eitthvað kjaft þá muni opinbera það. Hvað eru margir Íslendingar sem áttar sig á því að Seðlabankinn heldur öll völd á landinu?
3%. Nei, minna, það er 0,03%. En Það þetta sem bara ég. það sama. Ef fólk er upptekið af því að spila golf og upptekið af einhverjum hugarheimi sem að það er búið að setja á stall sínar eigin innri dýrkunar, þá sér það ekkert hvað er í gangi í kringum það. Nei, og það eru náttúrulega, það hefur verið allur þessi í gegnum alla tíðin, allar þessar Sókrates og Plató og allir þessi fræðimenn og spekingar og öll kristnifræðin, kaþólska kirkjan, biblíuskólarnir, háskólarnir, allt þetta snýst það að fólk fari ekki inn fyrir fortjaldið. Fari ekki að hugsa sjálfstætt. Já, komist ekki að bluffinu og þess vegna svo athyglisvert sem að John Howe er að tala hann er að tala að þessi hópar af fólki, hvort sem það eru, þeir hafa alltaf verið svolítið mikið tengdir gyðingdómnum, sko. Nú eru þeir fannir að splittast upp í síónista eða hvað sem það heitir. Og þetta fólk hefur bara þeirra eina útflutningsgrein er svindl eða kon. Sástu það sem ég postaði á Faceið í gær, það var viðtal við eitthvað, John, ég hef aldrei séð hann áður, ég bara rakst á hann í gær, John eitthvað. Já, ég hef nú verið að fylgjast með þú að maður brýnir mann, það hefur verið mjög flott hjá þér undanfarið. Það var gaur sem er búinn að vera að í 10 ár, hann 70, ég man ekki nafnið á honum, það John Howe eitthvað. Og það var viðtal við hann inn á YouTube-rás sem heitir 108 Morris. Já, hann, já, einmitt, ég horfði á það. Mjög flott viðtal hjá honum. Og þetta eru 3 viðtöl í röð, maður nær þeim öllum með því að fara í playlistan hjá honum og finnur þau þar. Hann raðaði þeim 3 upp í röð. Og vantar enda niðurlagið, en skýrt með það eitt sem hann kemur inn á í tengslu með Jim Howe eða P. Monter eins og hann kallaði sig á sumum rásum. Að þessi gaur, John, segir eftir svarveitni spurningin af hverju hefur þú komist upp með að tala svona beint gyðinga svona lengi? Vegna þess að það svo fáir í samsærisbransanum sem þora því. Það er svo hættulegt að ögra hate speech lögunum og anti-sionista áróðrinum og öllu því, nú er ég gyðingur, allir hata mig, ég er alltaf í ofsóttur. Já. Eins og þú sást nú á hinni Facebook-rásinni minni að ég myndist á peningagreiðslu til Ísraels og ég var svo gjörsamlega flengdur á eftir af einni konu sem er alveg upp í Ísrael að það var ekki hægt að ræða við hana málefnalega á eftir, bara í heila stól. Ég tók eftir því, sko. Og þú ítir þetta aðeins við einhverju kauni og það verður allt brjálað. Og eins og þú bentir á áðan, þú mátt afneita öllum öðrum helförum nema einni. Já. En þessi gaur var spurður, hvernig hefur þú getað komist upp með það í 10 ár að skjóta svona hart á gyðinga? Og Jim Howe er búinn að vera að gera þetta í 7 ár. Hann talar gyðinga í nánast hverju einasta myndbandi sem hann gerir. Já. En John kemur með þetta svar, ég hef alltaf ráðast á gyðinga. Ég er ekki að ráðast á síónista. Já. Og ég hjó eftir þessu svari. Það er rosalega mikil og stór hreyfing gyðinga í heiminum sem fyrirlítur síónisma. Já, ég held reyndar sko að það er hluti af blekkingun að fara að setja þetta allt upp í einhver sko þetta er, sko þú getur alveg tekið handboltafélag og beitt því í þessari glæpastarfsemi, sko. Þetta er svo mafían í Sikiley, skiptir einhverju máli hverju þeir trúa eða hvort þeir eru umskornir, það breytir hann engu. Hérna er ég búinn að setja, þetta er hann John Kaminski. Já. Og hann var hérna hjá honum Morris á 108 Morris 108. Já, með mörg góð myndbönd og mjög duglegur. Ég fíla nefnilega svolítið svona, hann er aðeins að klikka á hljóðið, það er ómikill vindur, ég nefndi ekki að, maður nennir ekki að hlusta ef að hljóðið er ekki í lagi, sko.
Og það annað viðtalarna sem hann tók við mann sem að ég þarf að póstaði líka inn, ég man ekki nafni á honum heldur. Ég ekki búinn að vera í sambandi alveg undanfarið. Sem ég fór svo að grúskaði og var að eyða kvöldin í gær að lesa náungi sem ekki í samsæringunum eða aktivismanum. Ungur strákur þá eða? Nei, maður eldri en við held ég. Ég skal pósta því á eftir. Já. Hann linkaður á prófílnum mínum rétt hjá Kaminski. Já. Og svo má náttúrulega ekki gleyma honum hérna bróðir Nathaniel. Hefur ekki fylgst með honum? Man það ekki. Ég svo hræðilegur með nöfn bara í vetur. Ég hef varla getað skrifað mér, ég bara lifa í gegnum veturinn einhvern veginn. Er þetta ekki bara chemtrailið og flúorið? Bara að virka? Ég er bara lægð, ég er búinn að skrifa svo mikið síðustu 3 ára, ég er búinn að tæma skjóðuna heldur. Eina sem ég get er að rífa kjaft á Facebook í dag. Einmitt. Hérna er hann bróðir Nathaniel, hann er alltaf í fullum skrúða sjá. Jú, ég sé eitt eða 2 myndskeiði með honum, hann er skemmtilegur. Já, þessi Hvað að minna? Ég er búinn að vera að pæla svolítið í það að fá mér eitthvað svona múndering og þetta er svona eina af því sem að ég ég var nú fyrst að spá í eitthvað svona Gandhi-búning en mér finnst þessi líka svolítið flottur sko. Já. En það er nefnilega, þetta er líka ástæðan fyrir því að þetta lið ætlar að drepa svona marga núna. Það stendur til að fara í aðra sláturvertíð, sko. Já, með að kyngja því, en þessu spá við það. Já, það hefur alltaf verið gert að þegar að fortjaldi rifnar, þá er farið í að slátra fólki, sko. Og núna það verðist alltaf vera aftur og aftur búið til einhverja svona tjaldbúðir með nýri blekkingu. Og núna er að opinberast það mikið að fortjaldið er að rifna inn að ferðina enn. Og þessi valda klessa hefur alltaf farið í útrýmingar þegar það gerist. Og það væri barnaskapur að halda að það gerist ekki núna. Það er ástæða fyrir allir þessi chemtrail og eitur í matnum og það hefur verið að hækka levelina á þessu öllu. Obama var núna að hækka geislavirknis viðmið. Í stæðan fyrir að bregðast við geislavirkninni þá bara hækkað 300% viðmið, sko. Hvað eru margir sem hafa þorað að birta upplýsingar um það hvernig lífið dafnar í Tjernobyl í dag? Já, hvernig dafnaði það? James Lovelock er búinn að vera að halda því fram í bráðum 4 áratugi að ef að geislavirknin eykst mjög mikið þá þurfi lífheildin ekki að hafa miklar áhyggjur af því hversu langur helmingunartími geislavirknina sé, heldur hversu hratt náttúran aðlagist aðstæðum. Og það eru mjög fáir sem að fylgjast með hvernig náttúran á Tjernóbylsvæðinu að aðlagast geislavirkninni, en hún að aðlagast mjög hratt. Já, það hefur verið töluvert umfjöllum Tjernobyl, sko. Ég sé það aðeins. Fólk hefur verið að taka einhverja myndir með róbótum og eitthvað svona, sko. Ég hef ekki farið djúpt á nýtti, ég var aðeins að skoða í fyrra að það var einhver bandarískur vísindamaður sem að lifir algjörlega á styrkjum við það að rannsaka lífkeðjuna í Tjernobyl. Ég bara rétt gægðist, ég hef ekki eitt miklum tími í þetta. Nei. Sko það svo mikið sem við vitum ekki og sko hvort sem það Seðlabankinn eða hvort að við notum líkingamál að borða við sáttmálsörk og fortjaldið eða eins og þessi gaurar að tala um gyðingar. Gyðingar þeir þetta bara táknmál. Þú veist, ef við ætlum að nota, sko, ef við ætlum að treysta á einhver annar fræð okkur, þá einhver annar að stýra huga okkar. Og þá skiptir nákvæmlega engu máli hvort að það verður núna slátrað 90% af jörðinni eða ekki, eða hvort að við missum bráðum olíuna á bílana okkar og þessi þægindi sem orðin mannréttindi.
það skiptir engu máli, við verðum áfram sama villitsvínið sem tengt áfram á NASA-hringnum. Það skiptir engu máli. Já, það nú einmitt nýjasta áhugamálið að búddisminn. Þar verið að reyndar eitt sem ég var búin að tilengja mér sjálfur, sko. Það þetta að kunna að lifa á hrísgrónum og ekki vera bundin af öllu þessu drasli, sko. Ég læriði mest í lífinu á því að missa heimilið. Já, það mikill sársauki í því. Áttaði mig á því hvað þú átt. Og ég skrifaður hvoru svona athugasemd það að okkur vantar ennþá meira hrun. Okkur vantar Býtu bara í korter, það annars þær á leiðinni. Það 730 trilljón dollarar í afleiðum og núna verið að vinna því að setja ríkissjóði Vesturhreps að veiði. En þú varst að tala gullið á þann. Við vitum ekki neitt. Við erum búin að tala gullið áður. Það skiptir ekki máli hvort það eru fyrirséðin. Ég er að hallast meira og meira því að það sé í Kína. Það sé verið að koma í þangað. En við vitum ekkert gull. Ekki neitt. Við höfum ekki vitað neitt gull í hálfa öld. Við vitum ekkert persónulegt vald. Yfir sjálfum okkur, huga okkar, trú okkar en einu. Við vitum mikið af skoðunum og við höfum mikið af einhverjum vitnesku eða þekkingu og bókum, en við höfum mjög takmarkaða vitnesku. Við höfum að hitta upplýst fólk. Ég er að segja við, ekki sem ég og þú, heldur alþýðan. Ég var að fara í gegnum, ég er búin að vera að hreinsa til á Facebookinu mínu og eyða færslum og ákveða hver ég vil eyða og hvað ég ætla að gera með meira mat úr í skrifum seinna. Og þá fer ég í gegnum þetta, ég klippi út, hendi öðru og ég var að rekast á þráðinn þar sem að hún Sif vinkona okkar var að þrefa við okkur. Já, betur Sif. Við vorum að ræða stjórnarskrána, ætli ekki vera 2 mánuði síðan. Svo fór hún eitthvað að gagnrýna þín skrif. Já, dýralækna Sif. Já, var það dýralækna Sif? Já. Já. Og ég var að lesa þessa athugasemdaþráðinn sem var þarna og skoða hann, bara sem inn í þessari tiltekt. Og það svo mikil háskólamenntun hjá mörgu fólki sem að maður hefur átt samskipti við síðustu ár. Það sem að maður sér nánast enga raunverulega krítíska hugsun. Það sem maður sér nánast enga skapandi hugsun heldur, hvorki krítíska hugsun né skapandi hugsun, en fullt af skoðunum, fullt af athugasemdum, fullt af orðum. Já, ég fór að hlusta á Vísindavefinn á YouTube hjá Háskóla Íslands og ef þú hlustar á það þá bara oh my god, sko, þetta eru bara hús heimskunnar, sko. Það svo mikil dáleiðsla og sko ekki bara það bara svo mikil heimska, það er hrein heimska, sko. Já, mér finnst það. Já. Og ég var að horfa á eða hlusta á í dag meðan ég var að sinna öðru, þá skellti ég upp Stefáni Molyneux vina okkar. Það sem hann var að fjalla menntun eða svara fyrirspurn frá einum varðandi menntun. Og það alltaf gaman að taka stikkprufur á Stefáni því að hann snertir á hlutum og kemur oft með viðhorf sem að manni kannski hefði ekki dottið í huga hans. Já, hann líka mjög methodískur, sko. Hann methodist eiginlega. Það sem hann benti á hlutir sem mér hafði ekki dottið í huga áður. Þegar barn fyrir skóla í kringum 5-6 ára gamalt þá 80-85% persónuleika þess og vinnubrautum í heilanum þegar mótað. Já, þess vegna vilja þær alltaf fá börnin fyrr og fyrr og þú sér meira þess að í Republic Platos þá hann að tala að til þess að ríki geti gengið þá þarf það að taka börnin inn sem allra fyrst og heilaþóðu. En ég hérna með þennan protokól í PDF-formi og ég skora á alla að lesa þetta og ég vona þeir sem hafa hort á myndina sem ég hef líka séð oft sem hérna Brave New World eftir Huxley og þá ég fæ alltaf svona léttan hroll
Því að þegar maður les þetta þá sér maður bara já, veist, þetta bara þjóðfélagið sem við búum í. En hérna þeir að tala sko þetta goim. Hefur heyrt það áður, þetta goim? Bara hjá hérna Jim Howe. Já. Ég var reynd að fjalla þetta í fyrra sko, eða hitt í fyrra. Þá var ég svolítið upptekinn af þessu. En það sem sagt, þeir að segja frá okkar sjónarhóti þá sem sagt 2 kerfi, eitt fyrir okkur og eitt fyrir goim sko. Og sko, hérna að tala gull sko. Gull og þess vegna þeir að ráðast inn í lönd eins og Líbíu, Írak og hérna Úkraínu og það koma bara sérsveitur og hirða allt gull. Og það þessi öfl sem að vinna í gegnum NATO og Bandaríkin og allt þetta lið. Og hérna sem að hann Lenin sagði einmitt sko, veist, vald rétt, þess að ef þú hefur valdið þá hefur rétt fyrir þér sko. Bíddu, Lincoln kom með þetta, ekki Lenin. Lincoln var á undan Lenin með þetta, might makes right. Já, þetta hérna líka, þetta eldgammal pæling sko. En sko, ef maður lesi gegnum þetta og þá talaður sko, þá talaður að taka niður sko siðferði og beita kláminu og brjóta upp fjölskyldurnar, þetta allt saman útlistað hérna í smáatriðum, fátækt vopn. Þú sér það bara með mataskattunum og öllu þessu viðbjóði hjá valdstjórnum á Íslandi, þá bara verið að nota fátækt sem vopn. Og hérna við elskum kommunisma sko. Ég endurtek að þeir eru að fela sig á bakvið kínverska veldið. Já, það ákveðna líkur á því og þeir voru líka með Rússa, en Rússar virðast hafa snúist gegnum. Nema það sé blekking, sko. Það getur líka verið blekking. Nei, hvað leiti gæti alveg verið. Rússland stendur og fellur með Pútín. Já, reyndar eru margir í Rússlandi sem eru mjög ósáttur við Pútín að hann skilur til dæmis ekki svara í Úkraínu. Hann bara virðist að halda pattstöðu, sko, eða kyrstöðu. En hérna sjáðu, sem að reyndar þeir vilja drepa Guð, sko. Sem svolítið skrítið af gyðingdómur af því að hann hefur hentað þeim mjög vel, sko. Og hérna fjöldinn leiddur að lygum og lygurum. Ok, má ég koma með eitt punkt? Já. Segjum að The Protocols of the Elders of Zion sé skjal sem einhver hefur flett ofan af sem samsæri. Hvaða samsæri á bakvið það? Ef við erum að horfa á þessu uppskrift, hvaða uppskriftir við ekki að sjá? Já, fyrir mér það eiginlega ekki, þetta ekki alveg rétta spurningin, sko, af því að þetta eins og ef að ég væri besti handboltaþjálfari í heimi og ég væri búinn að skrifa þetta mörg hundruð blaðsíðna bók hvernig best að rústa heimsmeistarmóti, þetta 44 sína bók og ég væri búinn að skrifa 44 sína bók hvernig best að rústa að taka heimsmeistarakeppnina aftur og aftur og aftur bara eins og Schumacher í formúlunni sko. Að hérna sko, þessi bók og þar ég kannski með alls konar svona bænastundir inni og Jesú hjálpar okkur að vinna og allt svona sko að þrátt fyrir að ég myndi taka það allt saman út að þá stendur aðferðafræðin eftir og ef að þú applæjar aðferðafræðinni þá nærðu að vinna heimsmeistarmótið aftur og aftur og aftur og það nefnilega svolítið fyrst mér mistökja fólki að fara svo í einhverja rannsókn á því þetta handrit rétt eða ránt eða fólk fer út í algjört rugl sko. Fyrir mér skiptir það eiginlega engu máli, það greinilega verið að nota þessa handbók sko. Eða part af henni. Kannski handbókin sett saman til þess að sýna öðru fólki sko, þeir sem settu saman skjalið gætu hafa sett það saman beinlínis til þess að opna augu fólks eins og mín og þín
sem tilbúið að rýna í punkta, leggja á saman og sjá það. Já, en það sama og með handboltaþjálfarann, sko. Að segjum að ég var að byrja með nýtt tím núna, þá myndi ég kannski taka þessa bók af hinum mér og ég myndi byggja á henni, sko, síðan myndi ég bæta við hana. Kannski komin einhver ný fræðsla uppbyggingu líkamans eða eitthvað svona með einhver ný þjálfun og ég myndi bæta því við. Ég ætla ekki að byrja með tóman haus, sko. Og það það sem við verðum að gera. Og það svo mikilvægt að lesa þessi rit til þess að átta sig á því til dæmis hvað Agenda 21 ger. Akkur verið að keyra fátækt, akkur kreppa eftir kreppa eftir kreppa og hrun eftir hrun eftir hrun. Það bara sagt í þessum dóðranti hver tilgangur með því og akkur verið að gera það. En þú sér, ég veit ekki hvort þú sér hvað sko rauði þráðurinn í því sem ég að bulla í dag að þetta eru allt saman hugmyndafléttur. Þessi hugmyndaflétta, þessi hugmyndaflétta, þessi hugmyndaflétta, þessi hugmyndaflétta. Eins og til dæmis bara með þetta með það sem Dimhá og fleiri að skrifa varandi gyðinga og sionisma og annað. Rudolf Steiner hélt marga fyrirlestra þetta á árunum 1918 til 1920. Röða fyrirlestra. Ég komst bara að því í gær, ég var aðeins að byrja að grúska í þess að tilvílinn. Gegnum þarna hinn, þarna sem ég man ekki nafnið á. Ég á eftir að koma fram með það og posta því inn og mjög áhugavert efni. Þannig að John Kaminski? Nei, það var annar. Ég kem með því fram, hafði engar áhyggjur. Þetta er svona heitar lummur á lesborðinu mínu. Ég á eftir að koma sér til. En það sem að sko vakir fyrir mér langar að koma með eina fléttu til dæmis fram, varandi syndafallið í paradís, þetta tengist allt. Vegna þess að ég svo hrifinn af einfaldleikanum. Ég vil finna einfaldleikan á bakvið, ég vil komast út úr sko frumskógi hugsanafléttana, upp á næsta hól og sjá yfir laufskrúðið. Orkina þeim sem eru villtir inn í því. Ok, Guð gengur í aldingarinum. Adam og Eva eru venjulega búin að vera bara sátt við Guð og menn. Og sátt við að þau eru nakin. Nektin snýst ekki líkamlega nekt, heldur hugarfarslega nekt. Þau skammast sín ekki fyrir eina einustu hugsun. Það verður að lýsa barni, sko, barninu. Hrein sál. Já. Ok, bíddu nú hægur. Nú borða þau af ávexti, þar að segja að þau borða, eða þau tileinka sér hugsun af hugsanatrénu. Og hugsanatréð snýst að flokka niður rétt og rangt, dæma. Við erum sífellt að dæma, vega og meta. Leið og þau tileinka sér hugmyndakerfi, þá fara þau að dæma og þau fara að vega og meta og þau verða meðvituð það sem að hjá sér. Verða meðvituð eigin nekt. Þau verða, já, ég þarf að taka mig á í mataræði af því ég 5 kílóum og þungur. Svona höldum við áfram endalaust að gagnrýna sjálf okkur, gagnrýna hvort annað og dragi dilka og búa til flóknari kerfi. Og leið og þau eru komin með þennan ávöxt, að þegar Guð konfrontar þau, þá eru þau svo meðvituð eigin syndir að þau fara að hylja ljótleika sinn, þau fara að dressa upp yfirborð sitt til þess að geta mátað á móti Guði. Nema Guð segir, nú farið þið úr paradís hugans. Nú þurfið þið að yfirgefa paradís hugans vegna þess að þið hafi mist ykkar eigin innri hreinleika. En þegar þetta gerist, þá líka sagt, engill hins logandi sverðs mun verja einhver leiðina aftur að paradísinni. Með öðrum orðum, þegar ávöxturinn tekinn og honum breytt í átök, hver svo sem átökin eru, hvort það eru rifrildi milli mín og þín, eða hvort það eru stríð á milli baráttufylkinga í Úkraínu, meðan við erum í átökum, þá finnum við ekki aftur innan hreinleika. Og átökin eru alltaf á milli hugmyndakerfa. En á bakvið þetta ákveðin einfaldleiki. Vegna þess að þessi saga býr til Biblíuna, býr til Kóraninn,
býr til Zoroaster-kenningarnar, býr til alla greinarnar á engiðistrúnni, það er að segja á trúarbrögðum engiðistrúarinnar. Ég hef sagt við þig áður, ég á þeirri skoðun að trúarbrögðin, engiðistrúarbrögðin séu mjög vond. Þau séu ill í eðli sínu. En ég bætti líka við, ég ekki að tala um engiðistrúna. Það munur á trúarbrögðum og trú. Já, ég næst því sammálaður nema en hérna kemur... Ég held að sko, ég held að Guð og Guðpælingi minn komi svolítið flott þarna inn í að því að sko, þegar þú ert barn, þessi elitumafían vill alltaf halda öllum í barnlegu ástandi. Og þegar þú ert bara í Edengarðinum og Edengarðurinn svolítið þegar að foreldrarnir hugsa þig, þú þarft ekki að séð allar þínar þarfir. Það í raun Edengarðurinn. Síðan þegar þú ert unglingur, þá kemst að því að foreldrar þínir eru fífl. Þeir fara að langa í alls konar stöf, sko. Þeir fara að langa í frænkuðina og þá sagt bara nei, þetta frænkaðinn eða þið fara að langa í alls konar stöf sem þau aldrei langað í áður og þú fer að fá alls konar svona skilning og þá finnst það að fara að taka þess á þér sko. Nei, þú mátt ekki gera svona með frænkuðinni sko. Nei, það virkar ekki og þú mátt ekki bara fara út í banka og taka peninga sko og þú mátt ekki gera þetta og mátt ekki gera hitt. Þetta þetta skilningstré. Og á þessum tímapunkti í þessu skilningstré þá byrjar þetta ólagarki og þá sér þeim þetta sko korriðarinn byrjar yfirleitt svona upp úr úlíksárun og þá fer að safnast miklu og getur og fer að vilja fá vald, þá skipastu í sess svolítið hvar þú endar sko, verður þræll eða þræla haldari eða hvar endar og sko ég held einfaldlega að þeir sem eru jafnvel mestu villimenninir, þeir vinna þetta stríð alltaf, þeir sem alltaf hjánum að biðja blessunar, þeir eru í mjög góðri stöðu til þess að höggva þeim hausinn eins og Skarphéðinn sagði. Þegar hjó hausinn að þrælnum var að spyrja býta akkur varst það, hann lá bara svo vel við höggi sko. Það eru Skarphéðins kallar sem verða höfðingjarnir og þá fara þeir að lenda í ákveðnu vandamáli að börnin þeirra vilja bara alltaf vera börn sko, þau vaksa upp við ríkidóm og þau eru svona svolítið Búdda nema Búdda vaknaði þarna þegar hann kom út úr höllinni sko og fór aðra leið í lífinu en flestir verða bara einhverjum svona ofdekaraðir hálfvitar. Og þess vegna voðalega erfitt að halda ættaveldum gangandi ár eftir ár eftir ár og það óbúslega erfitt að réttlæta hérna við þennan sem á að vera þræll og þennan sem á að vera höfðingi og trúarbrögðin og kerfisbundin trú snýst öll þessa lygi, þetta þessi svik og það bara heila blöffið og til dæmis þetta með syndafallið það einfaldlega til þess að þeir líði óbúslega illa því þannig hægt að skattleggja þig og níðast á þér þegar þú ert svo vondur hvað sem Akkurat. Og það snýst það öll heila blekkingin sko. Mér langar samt að fá bæta við þessa allegóriu mína frá því áðan sem náttúrulega ekkert mín þetta bara hvernig ég farin að sjá hana og á mómentinu sem að þau standa við hliðina á trénu þá breyttu snákurinn og erkiengillinn hlutverk. Vegna þess að sá guð sem þau fóru að tilbiðja daginn sem þau yfirgáfu paradís sá sem að heldur þeim í hugafarslegri áþján. Þá eru hlutverkaskipti á guðdómunum. En þessi Guðs pæling ekki eiginlega bara svona lygi, bara lyga saga af því að sko allir aðrir svona menningaheimar sem hafa á einhverju leyti fengið að vera í friði eins og Indíánarnir í Norður-Ameríku og Eskimóarnir og fleira slíkt, þeir hafa aldrei verið í þessum pælingum sko.
þetta bara svona skipulögð lyga saga til þess að ná ákveðnri efnahagslegri og valdlegri niðurstöðum. Þess að ég sá eitthvað núna, sá grein, fyrirhaus á grein í Rolling Stones, þar sem þeir eru að segja sko þessar efnahagskreppur snúast ekkert peninga, þetta snýst völd. Akkurat. En það einmitt það sem ég líka að segja hér. Sko, ef þú ert í íslömskum, hebreskum eða kristnum heimi, þá óhugsandi fyrir þig að segja að Guð þessara reikninga sé í raun og veru Satan, djöfullinn. Það óhugsandi næstu því inn í hugarheiminum vegna þess að það kemur viss ótti inn í þig. Og auk þess að ef þú færir að tala það, þá myndir þú fá öll spjóta á þig, alls þar. Þess vegna segi þau urðu hlutverkaskipti. Á mómentinu, áður þau töluðu við höggorminn, þá voru þau ekki með einhverja skilgreinda hugmynd guðdóminn. Þau voru í trú, ekki í trúarbrögðum. Og það um leið og trúin fer inn í regluverk, inn í hugmyndakerfi, þá fer hugmyndið að taka hausinn eins og víf hérna utan hausinn og halda honum. Og hjartað líka. Og þar kemur nákvæmlega sama blekking og þú ert að tala varðandi Inúítana eða Pygmýtverkana eða Búskmanninn eða okkur árið 900. Já, já. Þegar við höfðum hugrekki til að ákveða sjálf hvað kæmi inn í huga okkar, hvað verið gert inn í honum og hvað kæmi út úr honum. En núna, þú trúir á gen og genaflutning, eða þetta upplýsingar. Ég trúi þessu til, ég trúi ekki á þau. En ef við gefum okkar það að það allavega, það flyst einhver þekking á milli kynslóða, hvernig sem það gerist, hvort sem það lífrænt eða andrænt. Já, ég trúi því. Og það eðlilegt, sko, til dæmis að fólk þorir ekkert að efast helförusöguna eða Hitler hafi verið vondur og fólk þorir bara ekkert að efast þetta af því að þeir sem hafa vogað sér í mannkynssöguna efast sáttmálsörkina eða Guð eða þetta eða hitt hafi verið allir brenndir á stöngum yfir hægum eldi, sko. Og það hluti af þessu apparati sem í gangi. Þess vegna spurði ég áðan, hvað heldur þú hafi verið í sáttmálsörkinni? Vegna þess að ítreka þegar ég hugsa þessa hluti og leita einfaldleikanum. Þá ég að leita þessum einfaldleika sem stjórnar huga mannsins og hlekkjar sálans. Og nýlega datt mér í hug, getur það verið að sáttmálsörkin hafi verið ílát, trog, sem að geymdi fullt af pappírum og að pappírarnir voru pappíruskjöl með skuldaviðurkenningum. Þess vegna kom egypski herinn á eftir þeim. Vegna þess að þessar skuldaviðurkenningar innihéldu það sem hélt egypska heimsveldinu saman. Í nýlega datt mér áttaði mig á því. Egypska heimsveldið, assýríska heimsveldið, babylonska heimsveldið, persneska heimsveldið, gríska heimsveldið hans Alexanders, það reyndar hrundi á 12 árum. Það var í rauninni ekki með þarna, það var utan við, en rómverska heimsveldið sem síðar kom, ég veit ekki með indverska heimsveldið sem það svo lítið skráð það. Hvað hélt þessum heimsveldum saman? Ég held að það sem hafi haldið þessum heimsveldum saman hafi verið uppskriftirnar í þessari sáttmálsörk. Ég held reyndar, ég hef aðeins pælt í þessari sáttmálsörk. Ég ætla að sýna hérna mynd af því sem að ég verið að pæla rosalega mikið í undanfarið. Það snákurinn, sko. Hann tengist því sem ég var að tala áðan. Já, nákvæmlega. Ég held að því að presturinn sem fór inn, ef hann var ekki nógu hreinn eða var ekki eitthvað svona hinsinn, þá drafst hann. Ég held að sáttmálsörkin hafi bara verið kassi með eiturgassi, sko. Þannig að ef að rangi presturinn fór inn, þá voru þeim með aðferð til að sleppa eiturgassi. Pældu í valdinu með eitrinu, sko. Og akkur eru allar þessar elítur svona obsessed með snáknum og allstaðar þessi snákur. Ég held að þessi verið að tala eitrið sem stjórntæki, sko.
og ímyndað er að þú veist, núna er verið að chemtraila okkur eins og enginn sé morgundagurinn og fólk einhvern veginn bara trúir því ekki að sé verið að drepa það með eiturgasi sko, eða með eitri. Bara að borða grænmeti, það er eitrað. Það er raun verið að eitra allt sko, jarðveginn og allt raslið, þannig að þú getur ekki rækta neitt nema með sérstöku nema þú getur rækta með sérstökum kornum frá Monsanto sko. Þannig að sko það er alltaf verið að tala um sko hervaldið og þetta valdið og hitt valdið, en ég held að eitt valdið sem menn verða alltaf að reikna með er eiturvaldið. Það er ekkert eins og núna í Afríku, það er bara verið að eitra heilu þorpinu og bara verið að hreinsa til þess að komast að auðæfum sko. Eða bara líka því að þessi... Og við engar raunverulegar hlutlausar fréttir úr Afríkuálfu. Nei, það eru, ég birti það áðan, það eru hvað, einhverja sex fyrirtæki sem eiga allt fjölmiðladraslið sko. Já. Og seta fólki stjórnar þeim apparátum. Já. Ég hef verið að leika mig með það hvort við höfum ekki að skipta um nafn og gyðingum og síonistum og kalla á bara sorglúp, svona leyni orð. Varstu þetta sorglúp í Sval og Val? Nei. Ég man það reyndar ekki. Sorglúp var svona brjálaður gaur sem átti alla flottustu tæknina. En hann réði ekkert við gormdýrið. Já. Já, svo er fullt af þessum kartóndæmum, það er náttúrulega táknmynd upp á alls konar svona leynda þekkingu. En hérna eru þessi fyrirtæki sem eiga alla mídíuna, eða 90%. 90% af öllum fjölmiðlum vesturhreps, eins og vinkon okkar talar um. Mér sýnist hún reyndar að vera læknuð af feminismanum. Eftir að ég hristi tréð hann daginn. Það er þetta verið að fylgjast með henni? Já, hún hefur algjörlega skipt tón. Er það? Já. Eru þið feisvinnir? Já. Já, ok. Og hattinn ofan fyrir því sko. Batnandi fólki er best að lifa. Já, ég hef ekki verið að fylgjast. Nei, hérna sérðu það 90% af þeim fréttum og bíómyndum og fjölmiðla efni og öllum sjónvarpsþáttum og barnaefni er frá þessum 6 fyrirtækjum. Sem er öll sömu aðilega náttúrulega. Kíktu á til gamans að því þú varst að skoða Jim Howe að hin rásin hans sem hann var með í sumar, Return of P-Monter, þar fjallar hann mjög mikið Disney, mjög mikið og gerir það alveg snilldarlega. Já. Jim Howe hefur ekki verið að taka eins mikið á Disney eins og PMNTR. Já. Hann hefur verið að taka mjög vel á Disney. Já, ég held að sko, hvað eru, Jim Howe? Það heitir Return of PMNTR í einu orði. Return of PMTMR. Já, svona flotta mynd hérna. Hann er snilli strákurinn. Hann býr í Bandaríkjunum, eða ekki? Mér minnir að það er eitt myndband þar sem að myndist á hvar hann er. Ég held Wisconsin eða eitthvað svona álíka ríki. Já. Miðvesturíkin einhvers staðar. Hann er skemmtilegur kall. Svo ef þú leita vel, þá eru 2 lög sem hann spilar á gítarinn sinn. Mjög vel. Já. Hann er authentic. Það er það sem að ég er svo hrifinn af með hann. Já, einmitt. Já, en hérna, ég held að það gleymist svolítið að taka eiturbrasið inn í, sko. Þegar ég held að Elite-mafían hafi, sko, hafi drepið ótrúlega mikið af fólki með eitri, sko. Og ég held meira að segja að það sé ennþá í gangi, til dæmis, þú veist að kjúklingar eru fullar arsenik. Ég held að þetta sem við kalla salmonella eru viðbrögð við eitri í kjúklingnum. Við komum aftur hérna á valdi. Sko, við munum öll deyja. Í dag styttist lífið þitt 1 dag.
En nema það sé ein lygin líka. En við erum obsessed með að lifa sem lengst og öll fjölmiðlunin, öll menntakerfið, allt draslið er að ala okkur á því og við erum að lifa sem lengst. Fornmenninir okkar, þessi primitífu menn, þeir eru meiri áhuga á því hvort að þið dæju vel. Sástu greinina í dag frá krabbameinslækninum sem var að segja frá því að líklega væri krabbamein besti dauðdagi. Þannig að það var að undirbúa dauðan rétt. Og ég sá ekkert nema skítakast athugasemdir á það. Ég las greinina og hún var mjög vel skrifuð og flott pæling. Nei, ógeðslegt, viðbjóður, enn mikill fáviti og svo framvegis. Og eitthvað kemur sem stuðar við grjótinu og herðunum sem segir, hei, vaknaðu, farðu að hugsa, ekki endilega rétt, heldur bara öðruvísi, eða bara hvernig sem eða í allar áttir, bara það, frelsaðu huganinn, þá hætta hugsanir annara og hugmyndakerfi annara að stjórna huganinu. Og það er þar sem valdið fæðist. Það er þar sem þessi sáttmálsverk verður til. Og leið og þú uppgötar að þú þarft ekki plastkortið þegar þú ferð að átta þig á því að maturinn, hann á að geta sprottið upp út í garði sem grænmeti eða kartöflur, að þú átt að geta verið með kindur út í garði líka. Allir hafa garð, allir geta haft 5-10 kindur í útihúsi, en það fara allir út í búð að kaupa pakkamat af einhverju efnavöru sem er búið að fara í gegnum hverja vélina á fætur annari og búið að taka lífið úr, og það eina svo færði líflaust bragð með sykri. Þú ert að baka brauð úr hveiti sem búið að taka 105 efni í burtu og setja 5 vítamín í staðinn. Reyndar, ég held að þetta glútenofnæmi sé út af þegar að settir þetta skordýraeitur á kornið, þá er það aldrei hreinsað út, það kemur bara með. Og þess vegna held ég að glútenofnæmi eða glútenóþol sé líka cover up af eituráhrifum. Ég held að allt er, ég talaði þetta einmitt í einhverju vídeónu hjá mér, að það er óbúslega einfalt að skilja læknavísindi, það er næring og það er eitur. That's it. Ef þú ert veikur, þá er það eitur. Og það getur reynda verið eins og það er svona ákveðnir sveppir og svona parasites sem að jafnvel spretta fram við kulda. Þess vegna færðu alltaf kvef þegar það kólnar. En það er ekkert alvarlegt, skilur. Það er bara... Það er líka merkilegt, manstu, ég var að tala að þegar ég var að skipta yfir í hrásalatinn daginn, þá fór ég að líða ver og ver, nú er ég hættur í því og er að líða betur og betur og betur. Ég er ennþá með grænmeti, ég er bara farin að kaupa ferskt grænmeti og vinna úr því sjálfur. Já, það er eitthvað í hrásalatinu sjálfur, en skýtt með það. Nú hef ég verið að skera mikið hveiti í burtu og ég er sífellt næmari fyrir því hvernig líkamannum líður. Eftir ég fór að drekka meira vatn, þá var ég næmari fyrir því ef líkamann vantar vatn. Hérna áður, bara fyrir 6 mánuðum, ef ég var þyrstur, þá upplifði ég það sem löngun í eitthvað að borða. Líkaminn, það er hægt að eiga tjáskipti við líkamann. En við erum svo upptekin af heilaþvotti, við erum svo upptekin af rafrænum miðlum, við erum svo upptekin af rafmagnsnotkun yfirleitt. Við erum eitt samsverðispunktur sem að þú munt alveg elska að vinna úr ef þú vilt vinna úr honum. Fyrir svona 10-15 árum þá var sífellt meira fjallað að þú gætir tekið sjónvarpsrás inn í húsið og netið í gegnum rafmagnsinntæki. Að þú gætir síðan haldið á ferli inn í rafmagninu í húsinu og það eina sem þú þyrftir til þess að fá svo sjónvarpssignalið inn í sjónvarpið væri rétt innstunga. Eins við tölvuna, allt sem þú notar. Útvarpið, sjónvarpið, tölvan, þú getur fengið þetta allt í gegnum rafmagnið. Við vitum að bylgjur eru rafmagn. Við vitum að það er verið að senda hljóð og mynd með rafmagni. Það er verið að senda tal með rafmagni, talstöðvar með rafmagni. Þetta er allt saman rafbylgjur. Það ætlar að segja mér það að sé ekki hægt að senda út rafbylgjur í gegnum rafmagnsnetið?
búið að vera að rannsaka sko áhrif ELF-bylgna til dæmis sem voru upprunalega hannaðar til að ná samskipti við kafbáta. Það búið að vera að rannsaka þetta í 50 ár, 60 ár. Allar að segja mér að það sé ekki fleira rannsakað af áhrifum rafbylgna. Annar punktur, Hilmar Örn Hilmarsson, þú veist örugglega hver hann er. Æðsti séfi ásatrúarmanna. Nei, ég þekki hann ekki reyndar. Hann samdi tónlistina í Börn náttúrunnar. Hilmar Örn Hilmarsson. Ég held að hann sé ekki á Feysinu, en það er hægt að ná sambandi við hann í gegnum ásatrúarfélagið. Já. Alveg algjör snillingur þessi strákur. Ég hitt hann fyrst þegar ég var 18 ára, fyrir 30 árum. Og hann var þá að grúska í stjörnuspeki, talnaspeki, tarotspilum, hann var králeimeistari. Ég var sjálfur králeimeistari tíma. Hvað er það, segirðu? Král? Já, að grúska í dulspeki Aleister Crowley. Já. Ég sökti mér á það áður en ég var heillaður á kristinnitrú. Og það verður alltaf verið svona þráður í sálinni minni sem er svona, þetta er svona ákveðin rómantík þarna. En þannig ég hef alltaf verið meðvitaður Hilmar Örn og þegar ég rekst á viðtal við hann eða sé hann skrifa eitthvað þá kíki ég á það. Hann er það djúpt pældur, mjög auðmjúkur. Hann var að vinna með Þeysurunum í gamla daga. Þú manst þetta í hljómsveitinni Þeyr, Rokkin Reykjavík-árin. Hann var að vinna með þessum strákum. Og ég man vel eftir viðtali við hann, ég man ekki hvað blaðið var líklega á mokkanum, að hann talaði að það væri búið að rannsaka árum saman, af því hann er fyrst og fremst í músík, hann lítur á sig fyrst og fremst sem tónlistamann. Og byrjaði að læra með Pál Ísólfssyni, sem er mjög skemmtileg tenging, fyrrverandi dómkirkjuorganista. Hann læriði tónlist hjá honum, að hann kemur inn á að það er búið að vera að rannsaka árum saman og ég er að lesa þessa grein fyrir 25 árum síðan. Og þá segir hann það er engin ný vísindi að hægt er að genereita hljóðbylgjur á tónleikum sérstaklega á þann hátt að áheyrendur sturlist. Og hann segir við í Þeysurunum vorum að prófa að vinna með þetta, við notuðum þetta ekki á tónleikum en við prófuðum þetta í æfingasölum því hann var svona svolítið vítamínsbrautan á bakvið þetta. Og viðbót ef þú vilt skoða Hilmar Örn að hann var mjög virkur með Steindóri Andersinni með rimnaþullur og með þeim í sundlaugastrákunum hvað heita strákarnir úr Mosfellsbænum sem syngja skrýtnu tónlistina sem var svo vinsæl. Já, þeir Sigurrós, þeir voru með tónlistafætti og útgáfur á tónlist sem þeir kalla hrímnagaldur eða eitthvað, nei, hrafnagaldur eða eitthvað slíkt, þar sem að Steindór Andersen fór með rímur eftir Sveinbjörn, sem var fyrsti allsherjargoðinn. Sveinbjörn Beindinsson samdi nokkra vísur sem að þeir fóru svo með á tónleikum með tónlist Sigurrósar og Hilmar Örn var með í að skipuleggja þetta allt saman. Hann er snillingur í strákur. Já, hann bæði vei, hann er með Facebookar síðu. Já, ok. Sem opinber persóna, mann getur lækað hann, sko. Já, ok. Það er þá nýlegt. Ég var eitthvað nefnilega í samskipti við hann fyrir 2-3 árum með eina hugmynd sem að mér langaði að koma til hans. Já. Og taka við og kannski vinnur út. Það var einn hlustandi líka blogg á mig, hann var að tala sko mjólkuróþol væri. Sko ég held reyndar að mjólkuróþol ef þú drekkur bara léttmjólk eða feitamjólk sko. Það sé ekki vandamál en ef þú drekkur allt þetta jógúrtdrasl og það er náttúrulega allt fullt af aspartín og eitri sko. Hvað mjólkuróþols fólk fær út í sveit og drikki bara kúamjólk? Ég held að það fá ekki mjólkuróþol. Reyndar sko mjólkuróþol náttúrulega bara sko þetta rosalega sterk næring. Og ég held að sko mjólkuróþol og eitur, sko mjólkin ég reyndar ef ég er mér illt í maga eða það er eitthvað að hjá mér, þá drekk ég mikið af mjólk. Já. En ég finn líka vel mörkin, sko, það er ákveðin mörk sem þú mátt ekki fara yfir, þá ertu bara komin í eitthvað rugl. Þú getur ekki drukkið mjólk eins og vatn, sko. Já. Og ég held að þeir sem eru með mjólkuróþol séu þá með önnur eiturefni. Og mjólkin fer illa í eiturefni, sumir eiturefni sko. Fyrir utan það þá þegar fólk er að tala um mjólkuróþol þá heitir jógúrt sem er 90% sykur mjólkurvörur sko.
og kókómjólk og eitthvað svona drasl, sko. En það ljóst að það á að fara að setja aspartein í mjólk og ekki merkja, það verður að breyta lögum og reglum til þess að það sé hægt, sko. Þessi veröld sturluð. Já, þetta ótrúlega. Geðvikrahæli. sem þekkt staðreynd, en það sem að merkilegt að það er búið að telja fólki trúum að það búi í bómull einhvers staðar. Já. Það finnst mér öllu merkilegra, sko. Já, það tekur nokkur ár fyrir okkur þegar við afsturlumst að byrja að sætta okkur við að við búum í geðvikrahæli og svo eftir nokkur ár fyrir við að hlæja því og svo fyrir okkur bara að líða vel inn á geðvikrahælinu. Það reyndar, sko, eins og núna þegar að ég að segja, sko, dollarinn hrynur örugglega fyrir áramóti, þetta allt saman að fara til andskota, 700 trilljón dollarar í afleiðum. Það er verið að prenta milljón, eða það er verið að prenta trilljón dollar á mánuði, $9, sko. Þetta getur, og gullið er allt horfið og Comex tómur og þetta getur ekki annað en enda með óskupum, sko. Og allar þessar trilljónir eru verðmiði fyrir verðgildi sem til, alveg eins og allt hugmyndakerfið sem stjórnar heiminum í dag, öll hugmyndakerfin. Og þetta einfaldleikin. En það er reyndar ekki rétt, af því veðið á baku þetta allt saman eru manneskjurnar í löndunum, sko. Já, það er málið. Það er málið. Á meðan þær kaupa hugmyndirnar, á meðan þær efast ekki hugmyndirnar. Og það skiptir engu máli, sko, þegar þú heldur og sett frjáls af því þú hefur 7 mengi af hugmyndum til að samþykja. Nei, það er reyndar ekki þannig. Það er einfaldlega þannig að fæðingarvottorðið er tryggingabréf. Ég veit, virkar það þannig hér og í Skandinavíu, Evrópu, ég veit að þetta er þannig í Bandaríkjunum. En ég skil ekki ennþá hver þetta pælingu. Jordan Maxwell er heldur svo eini sem talar þetta. Já. Þetta er svona, þetta er einhvers staðar á to-do-listanum mínum að læra að fatta betur. En ég er það við sama. Ég hef yfirgefið öll hugmyndakerfi. Ég er frjáls. Ég hlýði engri hugmynd. Og þetta er það sem við þurfum átt okkur á. Þetta er kjarninn. Þú hlýðir engri hugmynd, ekki einu sinni þínum eigin. En núna veistu. Þú þekktar allar og þú þarft að þekkja þær. Annars hefur ekkert að tala, annars getur ekki að tala við neinn. Þarna kemur að reyndar, sko, sá sem að á tryggingabréfið eða veðbréfið, hann er kannski, ég hef tapað heimilinu líka og þetta, ég seti þetta upp í einhver svona mynd, þá er þetta sem að situr á heimilinu og það er að koma, sýslumaðurinn er að koma og henda þér út og þú ert að segja við hann, já en ég er alveg frjáls í hugmyndunum, sko, ég er alveg frjáls í huganum og þá segir sýslumaðurinn, já betur, og hvað? Drullaði bara út, ég er hérna með pappír og hérna er sérsveitin. Já, en ég er alveg frjáls í hugan og ég samþykki ekki þetta kerfið þitt. Þetta er ómestlega erfiðar aðstæður. Það er þetta sem að... Ég átta mig á þessu, ég á ekki við þetta. Nei. Ég átta mig alveg á því að þegar lögguskefinn kemur að bera þig út, ef þú stendur einn, þá átti ekki þetta annar að kosta völin að láta bera þig út. Já, en þegar ég hef verið að tala sko, eins og ég fekk einhverja kritík núna, já, það hrundi ekkert fyrir áramótin eins og sagðir, sko. Og ég svara þessu svolítið þannig að þessi spádómar mínir eru svipað og hjá jarðskjálftafræðing, sko. Ég get mælt spennuna í berginu, ég get sagt að það eru meiri líkur á því að það komi jarðskjálfti hér heldur en hér, sko. Því að spennan er orðin miklu hærri í þessu bergi heldur en í hinu berginu. Og ég get sagt að það eru mikla líkur á því að hér komi jarðskjálfti. Ég get ekki tímasett nákvæmlega hvernig það gerist. Ég get sagt að það er mikla líkur eða mjög mikla líkur. Og það sem að ég kannski að reyna ég er ekki með svona fræðslu til þess að hræða fólk. Ég hef enga metni, ég er ekki að reyna að selja einn eitt drasl eða vasanhnífa
eða tangarín eða neitt drasl, sko. Þannig að það sem ég kannski reyna að benda fólki á er að þegar að jarðskjálftinn kemur að það hlaupi það í rétta átt, sko. Þetta er eins og með tsunami sem að valdstjórnin hleypti í gang þarna í Asíu, að þegar að tsunami kom þá fór sjórinn allur út, sko. Og sumir stóðu bara og heyrðu, hvað er þetta? Og svo voru sumir sem þau heyrt einhverjar svona urban legend að þegar þetta gerist þá þarf að hlaupa til fjalla því það er að koma alda inn, sko. Og þeir björguðust margir, þeir höfðu þarna 10 mínútur eða forskot, sko. Ég svo talaði með í spátunum þegar hann spáði fyrir fall Jerúsalem. Já, þannig að það, sko, tilgangurinn minn er að hlustendur mínir jafnvel bara græða á þessu, sko, þú veist, að þú bætir stöðina. Sko, eins og ég upplifið þegar þú og aðrir eru að tala svona hluti, tökur sér dæmi Max Kaiser sem er svona heila duglegasta röddin í að halda umræðinni, sko, aktivista umræði gegn fjármálamafíunni vakandi. Mjög skemmtilegur. Já, ég held að þú hafir aðeins verið blektur þar reyndar, en hann talar mikið, já. Já, ég sagði ekki að hann segði alltaf sannleikann, en hann er duglegastur í að halda umræðinni vakandi, aktivista umræðinni. Það er það sem ég sagði. Að mér finnst margt sem hann segir yfir óttalegt bull, en hann er duglegur að halda þessu á lofti. Já, hann er skemmtilega kall, sko. Hvað sem ég horf á þig, eða Stefán Molyneux, eða Max Kaiser, eða Jesse Ventura, eða einhvern annan. Ég er ekki bundin af þessi með sannleikann, já, þessi að segja rétt og blati bla. Ég er að reyna að horfa í 360 gráður. Já. Og ekki til neinu kerfi. Ég tek stekkbröður, já, ég var að skoða Jesse Ventura alveg á fullu fyrir svona ári síðan, bara alveg í 6 vikur. Ég lafti allt í mig, bara sem dæmi. Fyrir svona 3 vikum þá gerði ég stikkbröð eitt kvöld. Jesse Ventura búin að koma fram með eitthvað nýtt. Og svona heimsæki ég marga aftur og aftur og geri stikkbröður. Það sem þeir allir er að segja, og ég meina ég sjálfur er að segja þegar ég er að skrifa. Sjálfmenntaðu þig, vektu höfuðið þitt, tekkaðu hvað menn er að segja, ekki kaupa neitt rátt, ekki trúa á rétt eða rátt í neinni hugmynd. Þetta er það sem ég var, sko, þarna, sko, mér finnst það mjög nauðsynlegt að fólk lesi Protokolla Sions og menn lesi þetta sem ég farið yfir, svona 10 einkenni af samfélagi sem að lokast, og svo líka þarna með hnefanum mínum, þar er plagg eftir stjórnarskrár fræðing, ég man ekki alveg augnablikinu hvað hann heitir, það er mjög góð dokument, sko. Og síðan er hérna Brave New World pælingin og sko ef þú lest allar þessar taktikir og svo náttúrulega þú ferð aftur í Art of War og þá nærðu nokkurn veginn plottinu, sko. Já. Og þá verð ég að segja reyndar að eftir því sem ég hef aukið fræðslu mína á þessu, þá sé ég Max Kaiser, sko, það sem er svo erfitt við Max Kaiser og Alex Jones til dæmis og David Icke, ég veit að þeir eru allir með agenda, sko. Þeir eru allir operatorar fyrir, sko, Alex Jones er pottet að vinna fyrir CIA, sko, ég áttum alveg á því. Og David Icke er að vinna fyrir MI6, sko. Og hérna, það sem er lykillinn, þess vegna eru margir sem bara, já, bara aldrei að hlusta á þennan kall eða hinn kallinn, bara aldrei að hlusta á. Lykillinn er að hlusta á þá og heyra muninn á lyginni og áróðunum, eða þess að á hérna, áróðurslýginni og sannleikanum, sko. Þetta er akkurat það sama og ég var að segja bara með öðrum orðum. Já, og fyrir mér er til dæmis Max Kaiser núna undanfarið komin algjörlega yfir í áróðurinn, sko. Það er eiginlega ekkert nothæft frá honum lengur, hann var mjög sterkur fyrst, sko. Alex Jones fór úr svona 80% af sannleika og hann er komin niður í, sko, 50%. Lygin hjá honum hefur aukist alveg svakalega mikið.
En Og það sérðu, er það er þessna oft mjög mikilvægt að heyri þessum köllum fyrst þegar þeir byrja á því að dreifa alls konar góðum hlutum sko, og svo keyra þeir beint yfir í lygina. Þetta er svo RT er núna að segja, já við erum fjármagnuð af Kreml. Við höfum alltaf sagt það vissu það alltaf allir sem er lygi. Af því að þeir héldu í lendi eins lengi og þeir gátu. ég reynda breiði yfir það, já. Og núna þeir að segja, nú eru þeir að ljúga sko, nei, við erum með að skrifa hérna á bólinn hjá okkur að við erum fjármagnuð af Kreml. Bara nei, við bara lögum eins langt og þeir komust sko. Abby Martin sem er nú eiginlega eini kynþokkafulli samsæringurinn, allan frá mínum bæðarum séð, ég veit ekki hvað sterkt að segja. Segja aftur. Abby Martin sem er með þátt á RT sem heitir Breaking the Set. Já, Hún einmitt. er með mjög skemmtilega þætti sem hún byrjaði, en hún var nú tekin á teppið hjá RT fyrir að hún kom með anti-Kremlin áróður í einum þætti. Hún þurfti að verja það að hún, sko það var sér þáttur sem hún tók það fyrir að hún hefði gert á kröfu í upphafi og hún hefði fullt ritstjórnarvald yfir sínum þáttum. Já, Sko, við erum aftur komnir að því sama, leið og samsæringurinn er orðin rödd. Þetta er eina ástæðan fyrir því hvað ég er hrifinn af DMH. Eða Pímontir, hann tekur ekki krónu fyrir það sem hann er að segja. Það er engin stofnun á nokkurn hátt tengd honum, það er engin starfsmaður, þetta er bara hann með vídeókameruna sína, gera myndbönd, misvel klift og í hráleika sínum glettilega vel klift. Og hendur þessu bara hráu út, stendur við það sem hann segir og hikar ekki við, sko hann kemur með myndbönda sem hann segir algjört bull, svo kannski 2 mánuðir seinna sér myndbanda sem hann segir, já ég sagði nú þetta, ég veit nú svo mikið hvort að ég hafði rétt fyrir mig þarna eða þetta var nú mistök hjá mig, bla bla bla, hann er algjörlega genuinely authentic. En þessna var ég að segja, þú skoðar þennan, svo þennan, svo þennan, svo þennan, svo þennan og þú ferð hring og þú mótar þína afstöðu. Og það má David Icke segja, hann segir þetta líka. Já, taktu þína eigin afstöðu. En svo eru líka mjög gaurar sem eru mjög vísindalegir og það er eins og Korber Report sko. Þú þarft að átta það á Stefan Mörljö, hann er Rand Corporation gaur sko. Og hérna Korbert hef ég ekki séð nein tengsl, hann er alveg fríland sko. Og það er oft sem ef ég er í vafa eitthvað þá tek ég eitt Korbert oft. Já. En bara eitt í viðbót einmitt DMH er að hann er duglegur líka að gagnrýna hina samsæringana. Hver? DMH, Pímontir. Já, einmitt, já. En sko ég kem aftur alveg alltaf á sömu niðurstöðu aftur. Það eina frelsisleiðin sem ég sé færa, það er að vita sem allra mest eins og mögulega getur úr ólíkustum áttum, taka þeim öllum. Ekki þessi réttur, þessi sannur, þessi rangur, þessi ekki réttur. Það er bara gildismat, það er ávöxturinn á skilningstrénu. Já. Og það er eins með fæðuna, byrjað að hlusta á líkamæðin, byrjað að tekka hvað fólk er að segja fæðuna. Ekki kaupa neitt hratt, prófaðu það og dragðu þína eigin niðurstöðu. Og vertu í virkum samræðum við fólk. Eins og það sagði við Sif, að hún var að rífast þarna eins við okkur einn dag fyrir einhverjum síðan og þú hefur eitthvað fylgst með og hún er að skipta tón. Þegar þú átt samræður við fólk, ef það hlustar á það sem þú ert að segja, ef þú nærð að stuða hugsun þess, það vinnur úr því. Annarkvort vinnur það í plúsleiðina eða mínusleiðina. En þú veist, maður slettir einhverju fram og svo heldur maður bara áfram. Já, það er eitt sem að reyndar, sko, ég er svolítið metodisti, sko metodista hreyfingin þótt ég sé svolítið út á túnni með ýmislegt, þá eru þeir alveg spot on með aðferðunar að gera hluti, sko. Og sko, þetta er alltaf, sko, þetta byrjar alltaf svona bara að fara í byltingu, sko, og fara að drepa alla bara, veist, já, og þá fór ég að segja við fólk, sko, veitu, hvernig ætlar að leysa ofbeldi með ofbeldi, veist, þá ertu bara að gera, það er bara hringavitleysa, sko.
og þetta, já, allar hugmyndir eru bara jafn góðar. Nei, það er ekki þannig. Þú veist að sumar hugmyndir eru alveg afleitar, sko. Þú veist, það er bara þannig. Já, en ég er svo með gott svar við þessu. Þú þekkir tréð á ávextinu. Hvaða afleiðing kemur á hugmyndinni? Já, en það er óbúslega erfitt ef þú ert að planta tré og þú veist ekki, já, þess vegna þarf að læra, þú fer ekki bara og tekur eitthvað fræ og bara gróðusettur á, þetta er kannski fræ fyrir allt annað hitabelti og þetta stemmir ekkert þarna hjá þér. Og þess vegna er ég að krítisera fólk svona mikið fyrir heimsku þess. Og þegar fólk ætlaði að fara að byrja að hlaupa niður á Austurvöll þegar var ljóst að það var verið að bíða eftir svipuðum aðstæðum og í Úkraínu, það sem yrði bara skotnir lögreglumenn og almenningur. Það er alveg á hreinu og það var í pípunum, sko. Og ég held að Íslendingar ættu nú að þakka mér fyrir að það mættu tiltölulega fáum. Ég veit mjög marga sem hættu við að fara eftir að ég varaði við þessu. Og ég held að þessi viðvörun mín hafi komið jafnvel í veg fyrir gríðarlegt tjón. Já. Það er alveg rétt sem þú margótt bent á að það er margt sem að samsæris rásirnar er að tala sem að gætu hafa afstýrt suma af því sem þeir spá fyrir. Já, já, og þeir, sko, það er nánast allir falskir fánar eru bara, það er búið að upplýsa eftir korter, sko. En má ég koma þá með einn punkt til dæmis varðandi sko, umræðina, því þú varst að tala Seðlabankann áðan og samfélagið í dag. Hvað eru margir Íslendingar sem eru búin að taka eftir því að á Íslandi er búin að vera í verðhjöðnun í 6 vikur? Skiptir raun engum máli, ég meina þeir bara breyta þeirra vaxtastigin og þeir taka, eða þeir bara falsa í hagstofunni. Núna er þeir núna til dæmis þú getur bókað það í næstu útreikningum á verðtryggingunni að þá verður olíuverðið komið út, sko. Það verður eitthvað gert til að falsa verðhjöðnunina. Já, þetta eru bara glæpamenn, sko. En þú veist að sko, verðhjöðnun getur orðið jafn óviðráðanleg og verðbólgan og hún kemur verst út. Sko, við erum alveg uppi það síðustu 20-30 ára verðhjöðnun sé verri en verðbólga. Hvers vegna? Hverjir tapa fyrst á verðhjöðnun? Þetta skiptir engum máli. Þetta er bara eins og þarna vídeo mitt við fólk sem er fætt í spilavíti. Veist, það er bara á rúllettu hjólinu þá var reitunum breytt úr 38 í 42 og eða hei, nú er æðislegt sko að veist, það er búið að breyta 21 í 22 skilur ábæðlega kjarabót fyrir þig sko. það sem já við er það að kerfið sem er að stjórna þessari elítu hér, kerfið sem að elítan trúir á er að riðla það hriktir í stóðunum á því og hvað þarf til þess að fólk sko vakna og fara að hugsa. Ég var staddur út á landi í smá tíma, ég var að ræða við fólk þar lýðræðismál, ástandi í samfélaginu, nýsköpun í atvinnuvegum. Ég var að tala við fólk sem var búið að vera að vinna í íslensku atvinnulífi lengur en ég, hafði komið álsinni vel fyrir borð, átti sín einbýlishús, því var drullu sama. Hvert að tala lýðræði? Þetta ruggar bara botnum. Bóði bara venjulega vinnu eins og við. Þetta var viðkvæðið hvar sem var. Ég spurði til dæmis í einu sveitarfélagi sem er við sjávarsíðuna, hvað þarf helst í nýsköpun hérna í sveitarfélaginu til þess að koma hlutum á gott flug aftur? Meiri strandveiðikvóta á svæðið. Í sama byggðarfélagi er núna verið að eyða 60 milljónum á starf til að búa til 120 störf og það er búið að eyða nokkrum 100 milljónum nú þegar. Þeir eru ekki byrjaðir að búa til þessu störf. Þeir eru að henda milljónatugum í undirbúning fyrir hugsanleg störf. Sjáðu flettuna. Það er búið að markaðsetja í 10-15 ár og hér verður reist verksmiðja fyrir 120 störf. Jæj, segja allir þar. Við viljum einmitt nýsköpun. Jæj, meiri vinna. Það verður þá meira fólk hérna í sveitarfélaginu. En býtum á hægur. Fólk hefur, eins og þeir tölum milljarð. Hvað er 1 milljarður? Það eru 1000 milljónir. Við erum alin upp að hugsa í milljörðum og við höfum enga tilfinningu. Fyrir hinn venjulega manni þá er milljón mikill peningur, en 1000 milljónir eru á ensku incomprehensible.
Þú nærði ekki huganum utan það. Hvað þá 10.000 milljónir? Nei, það bara 10 milljarðar. Þetta svo fjarlægt, þetta ekki veruleika. En hérna kem ég með þetta. Þannig eru 120 störf. Starfið kostar 60 milljónir. 2 árum áður ég var þetta stattur, þá voru búin til 3 störf í sveitarfélaginu fyrir 20 milljónir. Sko, við erum að sjá þarna, elitan nefnilega með gervipeninga sem eru geymdir inn á rafrænum reikningum, færðir á milli rafrænna reikninga og vaxa með vöxtum og afleiðum og fleira bulli sem enginn hefur skilning, komprehension á. Þetta bara einhverja tölur. Þetta hefur ekkert verðgildi. Ekki einu sinni plastkortið þetta hefur verðgildi þegar þú straujar því. Af því þú hefur enga tilfinningu lengur fyrir myndinni, fyrir verðgildinu sjálfu. Ég ræddi við nýsköpunarfélag sem er mjög vel tengt efnahagslega og pólitískt í þessu sveitarfélagi og ég rétti þeim skema. Ég nefnilega með eina hugmynd sem ég var byrjaður að þróa sem ég er búin að vinna alla heimavinnu fyrir. Hugmynd sem ég kannski framkvæmi, kannski ekki. Ég var aðeins byrjaður að vinna hana og ég sagði við það, og ég var meira að leika mér sko. Ég sagði við aðila þarna, því ég var staddur þarna. Hérna er ég með starf sem að mun á 2 til 4 árum búa til lágmark 20 störf, hugsanlega 30 til 40 störf. En aldrei minna en 20 og ég sagði síðan, til þess að búa til þessi 20 störf með tilheyrandi menntun sem að fyrirtækið mun láta fljóta út í samfélagið af því að það mun ráðast fólk úr samfélaginu og mennta það inn í þetta hátæknistarf, hugbúnaðarstarf. Og þetta er mitt fag í 25 ár. Ég vann heimavinnuna vel. Ég veit að ég er ekkert að bulla neitt. Þetta er ekki neinn óskhyggja þessi störf. Ein af ástæðunum fyrir því ég er ekki að framkvæma þetta er það svo að mér langar ekki að eiga fyrirtæki með 20 manns í vinnu. Mér finnst það eiginlega skelfileg tilhugsun. En ég er ekki rétt pólitískt tengdur. Það var ekki eins og neitt tíma ég að hlusta á að búa til 20 störf fyrir 30 til 40 milljónir, en það er ekkert mál að búa til 3 störf fyrir 20 milljónir eða 60 milljónum á starf. Hvað er 60 sem 120? En nú ætla ég að sko, þarna... Bara eins setning, þó að ég tengist þessu, það verður ekkert með mig að gera, því ég get framkvæmt mína hugmynd. Ég treysti mér alveg til þess, mér vantar ekki peninga í hana. Ég er bara að tala um hugsanabjögun. Hvað er nýsköpun til dæmis? Það er engin samræða í gangi í landinu. Það er hvergi neinn raunveruleg nýsköpun. Það er hvergi neinn krítisk hugsun í gangi. Það eru bara sauðir og jötu sem eru teymdir áfram. Þarna, þetta er enda bergmála svolítið, ég átt viðræður við verkalýðsleiðtoga á Akranesi stundum og við erum ekki verið alltaf sammála allt sko. Að hérna, í þessu sem þú ert að segja, í mínum huga er rosalega þarna mikið á hugsanavillum í þessum. Okay. Og ef ég reyna að útskýra það, segjum að hérna, þú nefndir hérna nokkra tölur. Já. Segjum að ég sé elitumafían og ég prenta peninga. Hvað sagðirðu, þetta sveitafélagið? Sveitafélag, hérna, subject, nýsköpun, það er hvað, 20 milljónir? Já, eitthvað slags, segir það. Kostar hvað, 6 störf? En þeir eittu 20 milljónum í búið til 3 störf. En núna er ég með valdið til þess að búa til peninga. Nú segi ég bara, herðu, strákar, ef ég bæti bara við, þetta eru 20 milljónir hérna, ef ég bæti bara við þessu hérna sjáði... Nei, 20 milljarðar. Já, nei, veitu, þetta voru 20 milljónir, eða ekki? 3-0, 3, já, það er þetta hérna, 20 milljónir. Ef þú fær þessa peninga þá getur þú framkvæmt þessa hugmynd. Ok, ef ég bæti bara við þessu hérna, má ég ekki bara eiga sveitafélagið? Þú veist. Og þið segið nei, við viljum það ekki. Þá segir ég, já, heyrðu,
Ég með sveitastjóran í símanum, skilur. Já, þú ert ekki til í þetta, já. Ok, ég skil. Já, ég skil. Til ábyrðu fólk, já, það start. Já, ok, herðu, já, já, þú vilt semst ekki taka við þessari greiðslu, já, ok, herðu, við heyrumst þá bara félagi. Veist, sjáðu valdið, sko. Já. Og bara, veist, eða bara, nei, herðu, ok, ég ætla nú ekki að fara að gera þetta bara, nei, þetta gengur ekki. Destabilisering, já, ok. Já, herðu, við verðum bara í sambandi, herra utanríkisráðherra. Já, herðu, já, þetta svona, já, herðu, ok, já, þið þurfa aðeins meira mannskap, já, ok, herðu, þá bara bætu við aðeins. Já, herðu, við reddum því, vinnur. Já, ISIS, já, og það aðeins auglýsingar líka, já, herðu, ok, ekkert mál. Já, herðu, já, einmitt. Heilaga talan 7, já, við notum hana náttúrulega. Veist, hvernig þannig berjast þið þetta? Það ekki hægt. Veist, ekki... Pældi því, fólk sem horfir á þetta núna, það heldur bara, veist, þetta er bara sturlu við hvaða kjafta er hérna í gangi. En þetta er raunveruleikinn. Hvaða tala er þetta hérna? Er þetta... En það skiptir engu máli vegna sér... Nákvæmlega, skiptir engu máli. En það sem að ég er að horfa á hver hlýðir hugmyndinni, hver er keyptur fyrir þessu upphæð? Það er þessi eilífi matador sem verið að spila bara over and over again. En þú varst að segja hana, ok, hana kemur lausnin hans Axels hérna. Þú varst að segja að þetta myndi skapa hvað mörg störf? 20 störf? Já, 20 störf. 3 árum. 20 störf, segjum það bara, í hvað langan tíma? 100 ár eða? Það myndi velta minnstakosti 20 ár þetta fyrirtæki. 20 ár. Það er saman sem, og það er hvað, segjum, óbúslega há laun, segjum þessi 10 milljónur á ári fyrir hvert starfsmann. 10 milljónir, hvað er þetta mikið hjá okkur? Þannig ertu komið með 200 milljónir per starf. Það eru þá 2 milljarðar, 2000 milljónir. Það eru 2000, það er svona mikið. Er 2000 milljónir, þetta er aðeins meira. Þetta eru 2 megamilljónir. Já, bara give and take. Þetta er svona cirka svona. Við erum góðir, við erum ekki að gera þetta flókið. Herðu, viltu ekki bara frekar taka þetta copy-paste? Og bara hætta veseninu og þá geta þessi 20 menn bara verið heima með börnunum sínum og bara notið lífsins. Ég er búinn að gera print screen og þú færð ekki afrita því. Ég ætla að eiga það sjálfur. Viltu fá kvittun eða? Nei. Nei, veist, þetta er ruglið, sko. Og það veist, fólk er að hlaupa á eftir þessum tölum sem ég er búin að vera að skrifa hérna. Veist, hugsaði til dæmis bara, það er eitthvað hérna American Top Model sem ég er skotin í og ég vil fá að gera eitthvað svona funky stuff. Þá bara, já, heyrðu, ég vil bara hafa þetta svona. Meira, já, ekkert mál. Veist, þetta er bara... Þetta er svo mikil sturlun. Að fólk bara... En sko sturlunin... Þetta er sama og stærð alheimsins sem er reyndar blekking og vitleysa líka. En þú veist, þetta er svo mikil sturlun að eitthvað fólk hafi þetta vald. Nei, fólkið hefur ekki þetta vald. Það er enginn sem hefur vald yfir þér. Jú, fólk, sko... Eins og ég sagði þarna, þú veist, ef þú vilt ekki semja við mig, þá get ég sendt bara tölvupóstinn til NATO. Fólk kaupir hugmyndina.
ef að ég trúi á hugmyndin á bakvið peningana, ef ég trúi á verðgildi þessa penings, þá ég keyptur, meðan ég hlýði því valdi. Ef þú hlýðir ekki valdi, þá þér ekki stjórnað. Og leiðin til þess að hlýða ekki valdi að hafna gildi þessar hugmyndar sem stjórnar þér. En þá getum sagt að hérna, ég sé með hérna eitthvað annað dæmi, ég kaupa húsið konuna, einhverjum nágranna mínum. Þetta snýst allt hlutina sem að þú heldur og þú þurfir en þarft ekki. Já, byrju, það nefnilega eitt element sem gleymist alltaf. Segjum að já, þetta 100 milljón króna hús, hvað viltu 15 miljónir fyrir? Já, 150 millur bara, ekki nú húsið. 50 millur, ok. Viltu selja mér konuna og húsið, sko? Já. Já, segjum að sé einhver sem að segja nei. Þú að tekja dragbítur á þig. Ég veit að þetta virkar ekki á þig, en svona normaljónin, okay. Hann myndi kannski segja nei. Og þá segi ég bara hérna, já, þá sendum við bara póstinn hérna á valdstjórnina. Valdstjórnin, veist, þeir bara, já, þetta of lítið, ok, bara hérna, gjör svo vel. Þá pældi þið núna, það sérst, já, hérna við getum sagt drone, EHF, veist? Svo sendi ég bara GPS-nittun og málið dautt, sko. Hvernig myndirðu vilja eiga viðskipti við mig núna, sko? Þetta bara beautiful, sko. Ef ég má vera með í klíkunni. Nákvæmlega. Og það þessi sturlun, sko, að fólkið, sko, þess vegna engjast þessir valdstjórnar fávitar eins og ormar á pönnu. En þeir náttúrulega, þetta helvíti. Þannig að það kannski þess vegna sem að Tíbetar fundu þetta hér til að heilsa. Þannig að þeir skildu að sko, sjóndeildaringur flestra hér, svo þeir vilja fá fólk til að víka sjóndeildaringin. Þetta ekki bara svona kurtinslegt up yours, eins og Ross í Friends ger alltaf svona? Af því að mátti ekki segja það sem maður vildi segja. Sorgljúb. En þú manst í Art of War, eða við getum bara tekið í handbolta, yfirleitt ef þú ætlar að fara á heimsmeistaramóti handbolta, þá þarftu fyrst að finna íþróttahúsið þar sem að leikurinn á að fara fram. Getur ekki allir verið nokkuð með sammála því. Þú getur ímyndaði besta handboltafélagi í heimi, en það mætir alltaf eitthvað vitlaust hús, sko. Það kemst aldrei í leikinn. Það almenningur. Það ekki einu sinni að mótmæli fyrir fram að rétt hús. Þetta eru heimskir fávitar. Og svo eru þeir að hýja á mig. En það öllum sama, meðan þeir geta keypt sér pakkamatinn út í búð, meðan þeir geta lagað afleiðingarnar af því með því að kaupa kemískar pillur, meðan þeir geta fengið greiningar á misheppnað uppeldi á börnunum sínum og afgreitt það líka með pillum, og meðan að það kallar það slaka á eftir langan vinnudag að liggja svo græniti í sófa fast við fjárstýringuna sína, og meðan það finnur tilgang í lífinu með því að fara í golf helgar, nema ef þú fílar ekki golf þá ferðu upp á Esjuna á sunnudögum. Og þú skemmtir þér að sjálfsögðu ekki nema á 3. glasi. Já, og þetta var nú einmitt sem ég var að segja um daginn þegar að vinir mínir á Sögu fengu taugaáfall það ég væri nú hugsanlega að hafa svolítið rétt fyrir mér. Þeir fengu létt taugaáfall, þá tók ég eftir því að í þættinu ég hafði skömmu seinna kom fullt af svona hindurvitnaköllum sem sáu drauga og þaðan kemur þetta, sko, til dæmis þeir sem eru að horfa á okkur bara núna og eru kannski þegar ég var að skrifa hann tölvupósta svona ég bara stattur í einhverju svona rugli, að þá það þekkt aðferð til þess að díla við svona mikinn sársauka og svona mikið áfall að þú ferð að sjá alls konar hindurvitni og þú ferð svona að reyna, þú veist, englarnir, þú veist,
fólk sem að stendur frammi fyrir einhverjum hörmungum að það trúi því að það sjá engla, skilur við. Já, þetta er svipað því sem að ég hef kallað í mínu skrifum faglegt orðagjálfur. Já, þetta er skipulagt hérna, og ég til dæmis þegar ég hef gengið í gegnum áföll, ég reyndar hef þekkt sjálfa mig svo vel held ég bara í alla tíð, ég þakka nú ömmu minni það, að ég hef notað þetta skipulag. Ég hef stundum leyft mér bara að, ég hef alla mína ævi talað við Jesú bara eins og sé persónu við hliðina á mér, sko. Og hérna, og ég hef bara leyft mér alls konar hluti sem að meika akkurat ekkert sens, sko. Og ég hef það kannski bara haft á visku að vera ekkert að auglýsa það, ég hef ekkert farið að segja, veitu hvað ég var að gera, ég var að tala við Jesú og ég var að tala við engla og svona, eins og þarna í vessinu, uppáhaldsvessinu minni núna, þarna Mattheus 17, 24 og 5. Að þegar Jesús sagði sko, herðu, til þess að móðga nú ekki þess að fá þetta, farið og sækja eitthvað pening hérna í kjaftin á fiskinum. Að þú veist, þegar maður lendir í svona áfalli, þá þarf maður svona einhvern veginn skipulega, eins og í laginu hans Bubba, sko, hún hafði engan stað til að falla á. Já. Þú veist, þú þarf svona skipulega að leyfa þér að vera svolítið hálfviti eða vera svona, það sem að þjóðfélagi myndi kalla hálfviti. Ég var hérna með strák í sveit sem var, þetta ágættis strákur, hann var óbúrslega, en hann var svolítið sadist, sko, og nýðingur svona. Og hérna, hann var alltaf að ákæra mig. Og hann sagði, já, mannst í fyrra, Axel, þá varstu hérna, gerður þetta, þú bara algjör hálfviti hafa gert þetta, og ég sagði, já, heyrðu vinur, sko, nú er ég 12 ára, þetta var því ég var 11 ára, það gildir ekkert lengur, sko. Og þetta hann næstu bara sturglaðist í hvert skipti sem ég notaði þetta, hann þoldi þetta ekki. Og þetta hef ég alltaf notað, veist. Já, heyrðu, nei, nú er ég 45, sko, þetta var þegar ég var 44, það er allt önnur element í gangi þá. Það gildir ekkert lengur. Þannig að maður þarf að leyfa sér, þú veist, ef maður stendur frammi fyrir svona veruleika, þá þarf maður kannski að leyfa sér að taka svona út, en síðan þarf maður að koma aftur tilbaka í raunveruleikan einhvern tímann, sko. Stundum getur maður fengið sjokk við að koma aftur inn í veruleikan. Já, já. Ég nota vonda og góða týpura mikið í svona. Heyrðu, þú gerðir þetta þarna, já, nei, þá vondi týpurinn, þú átti ekki að taka mark á honum, hann er ruglaður. Já, já. Veistu, hvernig sem menn gera það, skiptir kannski ekki allir máli, sko. Ertu á góðu týpurinn núna? Nei, ég var að hlusta. Ég ræði ekkert við þá. Já, ég reyndar hef sko, já, þetta hefur bjargað sálarheilsunni minni marg oft, sko. En það er einmitt þessum sem að ég segi að, sko, ég er engiðis trúar, en þess að það er engin regla eða skilgreind hugmynd á hvað er rétt eða rangt, hvað snýr upp eða niður. Ég er ekki að segja að náttúrulögmálin sé ekki rétt. Ef það rignir þá verður þú blautur og þú ert úti. En þú þarft ekki að skilgreina hana. Það er rangt að standa úti í rigningunni. Margar af mínu bestu hugmyndum að fæðast út í rigningu. Rigningin er góðu tími, sko, þess að vera úti í. Og það sem ég er kannski líka að gefa í skyn með öllu þess að tala mínu sko, munin á engiðis trúarbröðunum og engiðis trúnni og hugmyndakerfunum sem að tilheyra öllum trúarbröðum, hvort sem það er peningatrúarbröðin eða stjórnmálatrúarbröðin eða samfélagstrúarbröðin eða ykkur önnur trúarbröð. Allar hugmyndir sem stjórna hugaðinum eru trúarbröð. Sum á eitthvað yfirskilvillegt, sum á eitthvað áþreifanlegt eða mælanlegt. Og öll hugarkerfi reynir að mæla eitthvað. Sko náttúran reynir ekkert að mæla neitt. Hún er ekkert að spá, já, nú áin er ekkert að hugsa hérna upp í miðju fjalli, já, það eru 20 kilometrar eftir til sjávar, svona move on. Hún er ekkert að hugsa það, nei, bara ég er að flæða til sjávar og ég er að hafa gaman að því. Það er eitt sem að hvað kalla eingyðju trúni, hvað sagði? Eingyðis trú. Eingyðis trú. Og sko, hvað táknar það nákvæmlega? Ég veit ekki það. Þú getur ekki sett Guð í tákn.
Til dæmis, hvað, til dæmis náttúruvernd, myndur þú segja að það var eingyðistrú? Nei, En hérna, ég byrju akkur ekki. okkur þarf ég náttúruvernd. Akkur þarftu eingyðis? Ég þarf enga engiðistrú. Ég skil ekki alveg þessa skýrgreiningu. Eingyðistrú, það er þetta einn guð. Það er mjög gott að það sé ekki hægt að skilja hana vegna þess að hún vill ekki láta skilgreina sig. En þetta hefur verið skýrgreint, þetta er skýrgreint hugtak, sko. Þetta er ekki nýtt hugtak. Ég þoli ekki þetta hugtak í rauninni. Vegna þess að engiðistrú er byggt á orði sem heitir monotheism og þetta er óframberanlegt hugtak. Sko, hinn sanni kjarni engiðistrúarinnar byggir á sannleika sem ekki er útskýranlegur. Jesú margsagði að sannleikurinn gerir þig frjálsan og ég get opnað fyrir þér lind í þínu brjósti sem streymir fram til eilífs lífs. Hann útskýrði aldrei hvað þessi lind er, hann útskýrði aldrei hvað Guð er eða hver Guð er, hann skilgreindi aldrei fyrir fólki hver sannleikurinn er, né hvernig þú finnur hann. Hann sagði bara ég er vegurinn, punktur. Lao Tse sagði þetta líka, ég er vegurinn. David Carradine útskýrði þetta mjög skemmtilega í Shaolin myndunum sínum. Á einum stað sagði hann, sannleikurinn er eins og að horfa beint í sólina. Þú getur ekki séð sólina sjálfa, hún brennir bara augunni þitt. En þegar hún skín á þig, þá uppljómar hún allt sem er í kringu þig. Allt sem þú skilur, allt sem þú upplifir. En sólin er ósýnileg. Einmitt, þú getur ekki séð sólina. Þú brennir bara augunni. Þú ert að tala um þetta reyndar í síðasta spjallinu okkar og ég kom því ekki að þá. Ég man ekki hver var að benda á það. Það var í einhverjum vídeóum sem ég var að horfa á í vetur. Að það var einhver sem taldi sig hafa gert mælingar á því að þegar sólgos á sér stað þá á að líða ákveðin tími þangað til þess verður vart hér á jörðinni. Og ég skal bara láta þið vita ef ég rekst á þetta aftur, þetta er einhvers þar í safninu mínu, að hann sagði það er búið að sýna fram á að leið og sólgos á sér stað í sólinni þá eru áhrif þess þeirra verður vart á öllum plánetunum samtímis. Já, það er þetta quantum physics dæmi, sko. En hérna er einhver pæling þetta, eingyðingstrú. Þetta er á einhverjum vef trúarbrögð 8, ég bara fletti þessu upp. Og þar segir gyðingdómur er ein helsta eingyðingstrú sögunar og eitt helsta trúarbragð. Eingyðingstrú þýðir að maður hefur aðeins einn guð. Hvað er þetta öðruvísi skýrgreining sem þú ert með? Eingyðistrúin eins og ég skil hana. Þannig að ég fer ekki eftir skilgreiningum annarra, ekki á þetta. Ég upplifi Guð. Við erum búin að tala um fullt af hugmyndum í kvöld og fullt af hugmyndakerfum. Og mér langaði, og það tengir svolítið því sem að, sko, þessum Freud og Jung komum með, báðir. Báðir komaðir fram með mjög skemmtilega pælingu. Leið koma þeir af stað nýrri hugsun í akademíunni sem heitir sálfræði. Og þegar að menn læra sálfræði í dag, þá lesa þeir smá Freud, nánast engan Jung, aðeins hann hafi verið til, en þeir lesa fullt af fræðimönnum sem byggðu á þeim. Hvers vegna? Hvað er verið að fela? Og það sem er svolítið merkilegt það að Freud er haldið fyrir framan Jung í akademíunni, þó náði Freud margfalt lengra en Freud. Þeir voru báðir mjög klárir, en sjáðu. Jung var einu sinni spurður í viðtali, frægu viðtali og BBC viðtali sem er á YouTube. Do you believe in God? Og Jung svarar, difficult question. Og það var svarið. I know. I don't have to believe. I know. Og löngu seinna sá ég vin hans, eitt sem heitir
hét Alexander van der Post, sem var mjög merkilegur rithöfundur og mjög merkilegur, segja Jung átti svo auðvelt með að segja þetta vegna þess að hann trúði því að Guð fyndist í gegnum sálina. Og hann eyddi ævistörfi sínu í að reyna að skilgreina eða hjúpa hvað sálin en honum tókst það aldrei. Og hann samt af öllum þeim sem á grúska í sálinni, sá sem komst lengst með það. Þetta svolítið, sko þessar pælingar svolítið rauði þráðurinn í nánast öllu sem ég skrifa. Ég á þeirri skoðun að uppruni alheimsins sé hjá einum skapara. Þar byrjar mín trú og endar. Ein setning. En Þetta er mín trúarjátning. Já, ég verið alveg þína skoðun, skilur við. En fyrir mér eingyðingstrú annað orð yfir stikkfrídæmið sem ég hef oft talað um. Já, þú ert líka ennþá inn í skilgreiningunum. Já, hvað sagðir þetta væri á ensku? Monotheism. Má ég aðeins prjóna við þetta? Og ég vil ítreka þetta. Mín trú sú að uppruni alheimsins sé hjá einum skapara. Punktur. Ég ekki að skilgreina þetta nánar. Vegna þess að sko lífheildin, lífkeðjan, jörðin, plánetan, sólin, allt sem lifir, allt sem hefur enga þörf fyrir skilgreiningu á hvað það leið og þú skilgreinir það. Þá tekur eitthvað sem ógnastórt og færir það niður í eina litla rörsýn. Þú getur ekki fest neitt inn í rörsýn. Þá missir það vægi sitt. Leið og þú tekur kjöt og setur það gegnum hakkavél og blandar það saman við hveiti og vatn og sykur og rótarnarefni og selur það sem hamborgara, þá ertu búin að taka lífið úr því. Já, þeir reyndar flest kjöt sem þú kaupir í dag sílikon og sag. Það sem ég svolítið að segja að sko, ég að reyna að segja hausinn hér, hann ekkert merkilegri heldur en hendin sem hér. Þetta bara partur á lífveru. Ég vil eitthvað sem stærra og meira. Og tókst eftir ég sagði, hvað voru Freud og Jung að kenna? Hvers vegna var Freud hampað í akademíunni en Jung ekki? Hver fjármagnar akademíuna? Við vitum hverjir fjármagna akademíuna og Freud var af sama sorglúb og þeir. Jung hins vegar, ég ekkert að gera lítið úr Freud var snilli. En Jung, hann fór skrifið lengra en Freud. En báðir hjúpuðu og báðir duttu niður á það sem að Jung kallar unconscious. Ómeðvitað. Freud kallaði það subconscious. Þetta allir að væri talað subconscious eða undirmeðvitund. Já, það eru fjögur stig á þessu, ég áttum á því. En Jung talaði unconscious. Þú Terence McKenna. Terence McKenna var snillingur. Þú voru örugglega heyrt talað Terence McKenna. Nei. Hann var psykedeliskur, hann var svona nútíma shamani, hann var vel menntaður í biológík hann var menntaður í bókmenntafræðum og austrænum trúarbrögðum minni mig. En hann fór út í svona ekológisk fræði, að búa til ekológiska, svona sjálfbæra, bændapælingar og botanical gardens og svona, en hann talaði mikið hugsanir, pælingar, meðvitund, en það var allt saman byggt á consciousness. Hvað consciousness? Og það aðeins að byrja núna. Ef þú ferð á YouTube og slærð inn bara consciousness og þá sérðu að það að byrja núna á síðustu 5 árum bylgja af fólki sem að byrja að pæla í consciousness. En þessir menn voru fyrir 120 árum að rannsaka með vísindalegum aðferðum hvað consciousness og reyna að finna út hvað það Þetta stærsta hugmynd sem mannkynið hefur fengið frá því Jesús skokkaði á vatni.
Hvað consciousness? Það enginn sem veit það. Og eins og Jung benti á, you cannot find out what the unconscious is. That's why it is unconscious. Þetta svona eins og að taka hausinn og fletja niður á úthafið sem spannar allan alheiminn og tengja. Þess vegna sagði ég daginn, ef Guð einmana, vilt þú verða hans besti félagi og meðan hann einmana? Ef Guð lagsinn, vilt þú vera heilarinn hans? Vilt þú vera heilari Guðs? Vegna þess að sko, alveg eins og Jung til dæmis pældi í, var þetta bók sem heitir Job's Answer to God. Hann var mikið að pæla einmitt í þessu með skuggahlið Guðs. Djöfullinn eitthvað sem að Guð þarf á að halda til þess að geta sýnt fram á hver hann Þarf hann að hafa andstæðu sína? Ég hef reyndar svarað þessu á YouTube-rásinni hans Guy Ellis, þar sem ég fjallaði það sem heitir The Two Brothers. Erkiengillinn Mikael og hinn ljósengillinn Lúcifer, þeir eru andstæðunar. Og fylgir öðrum hvorum bróðurnum, uppljómun eða upplýsingu, enlightenment or illumination. Sko, Guð getur ekki verið skilgreindur. Vegna þess að til þess að þarfst að draga hann inn í heiminn, en heimurinn í honum og búinn til úr honum. Þú veist, þetta orðin sjálfhverfa. Og þess vegna var ég að leyfa mér áðan að segja, sko, snákurinn í paradís, eða þeir sem parið, Adam og Eva, héldu að væri Guð, eftir að þau fóru að skilgreina hann. Eftir að þau borðuðu ávextinn, þá fóru þau að nota skilgreiningar. Og þá sáu þau ekki að þau voru að díla við 2 ljósengla. Love or hate. Boxing. Hver var að tala boxið á nýlega, Axel? Veist, leið og þú ferð inn í hugmyndakerfi og gefur hugmyndunum vægi, limmiða, merkimiða, þá ertu þar. Ég vil ekki vera þar. Það þröngt inn í þeim litla klefa. Já. Þess vegna skal ég að segja við fólk, við getum, sko, hvort sem það samsærum að drepa alla heimsbyggðina eða ekki, eitrana ekki, mjólka peninga ekki, þetta skiptir engu máli á meðan hugur okkar víraður inn í þessu hugmyndakerfi. Þú getur ekki stjórnað frjálsum manni því hann hlýðir engri hugmynd. Þá hann bara drepinn. Það allt í lagi. Hann valdi ekki, nú verði til, nú ætla ég að eiga líf. Ég vil ekki svo ætla ég að deyja á morgun, nei, lífið ákvað að þú yrðir til og það ákveður í daginn að þú hættir að vera til, þú hefur ekkert val það, en þú val hvað þú gerir á meðan. En hver bjó lífið til? Hvaða hugur í lífinu? Sá maður sem heldur að heilabú mannsins í eina vitið sem til í alheiminum, hann í mjög takmörkuðum heimi. Ég held reyndar að þessi geðvísindi öll og Freud, ég held að þetta sé allt sem hann Freud. Ég held að menn hafi stafsett nafnið þess eitthvað vitlaust bara. Þú varst að tala ömmuðinn áðan og ég þakka svolítið eins og þú varst að tala með að hafa þakkað ömmuðinni fyrir þá að þú gast fengið ákveðið hugafarslegt frelsi. Hún bjargaði lífið mínu, það bara var þannig. Ég horfði einu svona bíómynd sem heillaði mig alveg gjörsamlega þegar ég var mjög ungur og svarthvít bíómynd með Anthony Quinn og Alan Bates og heitir Sorba the Greek. Ég sá hana líka, mjög góð. Ég horfði á þessa mynd trilljón sinnum og stundum þegar ég var á 4. klassi dansaði ég Sorba-dansinn og ég elskaði pælingarnar í þessari mynd. Já, báðum köllunum, þetta voru 2 andstæður. Bókmennta ljóðasjeffinn frá Englandi og þessi villti heimspekilega sinnaði Grikki sem var frjáls. En þeir voru báðir jafn frjálsir og ófrjálsir. En löngu seinna eftir ég sá The Last Temptation of the Christ og heillaðist svolítið af þeirri mynd sem byggist öll á fantasíu Jesú meðan hann á staurnum. Bítunni. Og þar sem að kemur fram til dæmis að heimurinn hefur 1000 konur. Nei, heimurinn hefur bara eina konu en hún hefur 1000 andlit. Báðar þessar sögur skrifaðar af sama manninum. Hann hét Nikos Kazantzakis.
og ég fór að grúska eins betur í honum og hann var að pæla í nákvæmlega sömu hlutum og ég og þú og skrifum það, ritgerðir, skáldsögur, reyna að vekja fólk. Ég held að þetta sé allt saman lygar og uppspuni að eins og ég var að tala áðan að þegar þú verður fyrir eitur áhrifum þá mætir lyga sveitin eða lækna sveitin sem með snáka í einkennismerkinu sínu þá mæta þeir og segja nei, þetta salmonella, þetta sýking. Andaverur í heiminginu. Já, það heitir eitthvað annað og þú bara, já, ok, þetta eru sérfræðingar, þeir hljóta að vita það. Þú færð einhver eitur áhrif, það er ekki til vírusar. Vírusar eru blekking. Ég er ekki að grínast. Það er ekki til. Ég talaði þetta áður. Og einmitt einn af þeim sem fremstur í því að taka myndir af vírusum, ég sá heimildamyndum þetta, deildi einhvern tímann. Hann sagði sjálfur, sá sem er fremsti maðurinn að ná öllum þessum myndum af vírusum, hann sagði, þetta er rosalega erfið, þetta er eiginlega bara list. Hann sagði það bara sjálfur, þetta er eiginlega bara meira list heldur en vísindi. Og það bara, já, einmitt. Þetta eru sko, þegar þú verður fyrir eitur áhrifum, þá ráðast hvítu blóðkornin á eitrið og reyna að komast út stystu leið. Þess að þú verður til þess að fyrir miklum eitur áhrifum, þá byrjar að svitna og verður alls svona líkaminn bara að reyna að koma þessu út eftir öllum leiðum, sko. Og það gengur niður að þér og upp að þér og út eyrun og allt, líkaminn bara notar allar leiðir til þess að reyna að koma eitrin út. Og það er, sko, myndirnar sem að taka eru myndir af þessum ferli. Og ef að við förum, og það er einmitt það sem að Jim Howe og fleiri er að svona, þeir eru komnir óbúslega nálægt því að segja þetta, en ég á 2009 þegar ég held fyrir ræðu þarna á Austurvelli þá byrjaði ég að tala þetta lið blóðsugur, lýtsis. Er þetta ekki bara snákur, myndurinn af snákunni, er þetta ekki blóðsugur? Sér, þetta lítur svolítið út eins og snákur. Það var nú gaman að gera rannsókn á því. En sko, blóðsugur virka allt öðruvísi heldur en til dæmis rándýr. Ef að ljón ræðist á því, þá ræðist hann bara front on. Þú veist að þú ert undir árás og þú reynir að hlaupa eða þú reynir að drepa á móti eða þú reynir eitthvað að gera, sko. En blóðsugur, þær vilja helst að þú takir ekki eftir þeim, sko. Þær vilja komast einhvers staðar á bakið á þér þar sem þú sér þær ekki og þær vilja helst komast einhvers staðar þar sem enginn veit þær og bitið á blóðsugum er mjög útpælt, sko. Já, þær eru með deyfiefni, þær eru með útpælda aðferð við að bíta, sko. Og það kemur og þeir setja deyfiefni til þess að þú finnir ekki sársaukann þegar þeir bíta. Og í mínum huga er allt þetta frót og þarna ding-dong og hvað heita allir þessi kallar, þetta er allt saman lygarar, þetta eru bara snákaolíu, þeir eru bara að selja snákaolíu. Þetta eru bara lygarar og svikarar og drullusokkar sem eru bara eins og blóðsugur, veist. En þú ert mjög nærri kjarnanum, við erum, ég hef sagt þér áður, við erum að lýsa sama fíl, sikkur endunum og þú ert bara eftir að sjá það. Og þetta er að lenda á því að hangi halanum einhvern tímann þegar ég er komin að halanum yfir á ranan, þá verður ég virkilega farin að tala hópisma og þú skurgóðadýrkun. Já, ég er þetta að hata hópisma, en Alan Watts var að tala sko, hugsaðu þér tvo enda á priki. Þarna félst í gildruna. Það er ekki til neitt sem heitir endi á priki. Það er blekking, sko. Þú meinar evklíðska línan? Já, það er bara, þú veist, það er bara prikk, svo er bara eitthvað annað. Það er engin endi á priki, það er bara hugtak. Þú þarft að kíkja á Alan Watts og það sem hann segir að hvergi byrjaði neitt. Hvar byrjar barnið þetta að verða til? Já, ég er einmitt að taka Alan Watt tíma núna líka. Nei, það er sikkur gaurinn, Alan Watts og Alan Watt. Sá sem er í konspirasíunum og... Já, ég hlustaði að báða þetta. Ég tók þennan tónlistamanninn
ég tók hann alveg fyrir, sko. En ég sjá til dæmis, ég kynntist honum í gegnum Alex Jones, sko. En það sem að ég er farin að sjá þetta þannig að við erum, sko, ég skrifaði náttúrulega Godswill á sínum tíma og var svo ósáttur margt sem að kemur fram í henni. En ég náttúrulega skrifaði hann undir innblæsti. En hún er sífellt að vinna á og ég er að byrja að kyngja fyrsta kaflanum. Við erum illar verur sem erum í fangelsi. Ef við séum illar verur? Já. Nei, ég kaupi það ekki. Nei, ég hef átt mjög erfitt með að kyngja því, en ég er að byrja að kyngja því. Já, ég held að við séum skemmdarverur. Óþroska, segjum það. Þetta var rangt orð hjá mér að segja illar verur, en við erum fangaðar af ástæðu. Já, og ég veit ekki hvort ég var að skrifa það í dag, ég var að gera uppkast að því á grein í dag og hvort ég hendi því inn á Faceið, hvort ég hendi því sem uppkast inn á Faceið. Jú, ég hendi því inn á Faceið held ég. Það eru, ég vil til þess á því að reptilians pælingin séu frumuminni. Þetta eru vitsmunaverur sem voru til á jörðinni á tímum risaeðlanna. Og einhver hluta vegna hefur þekkingin á þeim ekkoað í gegnum efnisminnið í jörðinni síðan þær hurfu. Ég veit hversu langsótt að kaupa þessa kenningu. En skemmtileg er það eitt svona því þú er gaman á samsærum. Þú kannast við Nibiru samsærið. Já. Það er náttúrulega alveg fáránleg kenning plánetuna Nibiru sem að sé einhvers staðar í kringum sólkerfið okkar eða stundum inn í því og stundum út úr því. Ég sé mörg myndbönd og skrifu þetta. Salka, hættu þessu. Salka. Það sem að fólk er að pæla í Nibiru og reyna að sýna fram á hún sé til. Salka, hættu þessu. Hvað er? Þetta er bannað. Að ég kom með kenningu fyrir því hvernig Nibiru gæti verið til. Og hún liggur í augum uppi leið og hugsa hana. Ef Nibiru væri til, það er það sem ég fór að hugsa, hvað ef til þess að plánetan Nibiru geti verið til, hvar myndi hún þá vera? Þannig að við gætum ekki séð hana, gætum ekki vitað af henni, en einhver þyngdarlögmál frávik í sólkerfinu gætu hins vegar gefið í skyn að hún væri til. Og í gegnum the unconscious, the collective unconscious, gætum skynjað að hún væri til. Hvar væri hún þá? Og svarið liggur í augum uppi. Það er alveg fáránlegt. Hún væri directly opposite to us in the same circumference. Hver þá? Vitundin? Plánetan Nibiru. Já, Nibiru, já. Ég held að, ég held að næstu allt sem að við vitum sólkerfið sé lygi. Ég held að sé bara, til dæmis ég hef verið að horfa á þessar myndir hérna. Sjáðu hvernig sólin opinberast í þessum myndum. Hún er alltaf hérna speglast í gufuhvolfinu. En það er og sjáðu, svo er bara svart. Það er þetta hérna sér búið að kópera inn á, þetta er Photoshop, sko. Sko, það er bara svart, það er eitthvað stjörnur, þetta er tunglið hérna, sko. Eina sem þú sérð út í geimnum er speglun. Og hérna, þú sérð ekkert. Mér finnst þessi kenning þín algjör snilld. Þú varst að tala þetta síðast fyrir spjölluðum og ég hef aðeins búin að leyfa þessu að vera þróast inn í hausnum á mér og þú varst að tala þetta líka búin að tala þetta fyrr í einhverju myndböndu hjá þeim að þegar það svo bentir á að myndirnar af galaxíunum, þetta er allt teiknað. Já, ég auglýst eftir ljósmyndaranum. Mér finnst það snilldar kenningjar, ég veit ekki til að neitt annar sé með þetta. En ég var ánægður með þetta því ég var búin að vera að hugsa svipaða hluti, reyndar á annan hátt. Þetta er það sem þeir eru að gera hérna í, sko ég held að eins og menn hafa verið að vitna í hann Tesla.
sem náttúrulega snillingur, hann sagði til þess að skilja, já, Einstein var spurður svarið hjá Einstein var, ég veit ekki, þú voru að spurja Nesla, hann klárastur af öllu í heiminum, sko. Það var svarið hjá Einstein, sko. Og Tesla sagði, til þess að skilja alheiminn, þarftu bara að hugsa rafmagn og bylgjur. Já. Og Samt var maðurinn alveg svo hræddur við vírusa og skordýr og bugs og annað. Já, Einstein frot, sko, hann fann ekki upp eina einustu kenningu, sko. Ég að tala Tesla. Tesla hann þurfti 20 servéttur per máltíð. Það getur nú verið ykkur draugasaga reyndar. En hérna sérðu þetta sem ég búin að vera að horfa á núna svolítið. Það þetta hérna vatnsdropinn, sko. Þetta sko, þetta nýja quantum physics, sko, quantum mechanics. Já. Og sko, það sem að hann sko, vísindin sita svolítið föst í í efninu, sko. Og það sem að fatta svolítið núna að sko, allar þessar bylgjur, sko. Hvaða áhrif, það virðist alltaf vera að komast meira og meira sú niðurstaða. Það nákvæmlega sem Tesla var að segja, þetta allt saman rafmagn og bylgjur. Og þess vegna Nibiru, sko, ég alveg á því að jörðin sé massi, skilur, ég get bara tekið stein úti og sannfært sjálfa mig það. Og ég sannfærð það fullt af öðrum steinum og mössum úti sem eru líka, en ég hins vegar sannfærð það að allt sem við höfum heyrt sólina nánast lygi. Og allar myndir sem við sjáum á sólinni eru rafmagnsmyndir, sko. Og allt hennar bylgjulengd heldur en við sjáum. Og ég held að sólkerfið eflaust á þessar hringferð. Það alltaf svo erfitt að greina út lygarnar og sannleikann, sko. Það þrautin þyngri. Og hvað hringurinn aftur langur? Þannig að Maja dagatalið endaði, sko. Eitt sólargangur? Nei, sólkerfið, þegar það fer stóra hring, sólkerfið okkar, sko. Sólkerfisgangur. Já, hann hvað, 20.000 ár eða 30.000 ár eða? Ég man ekki hvað hann langur, en jörðin og sólin eru cirka 4.500 milljón ára og búin að fara 22 hringi og við erum búin að fara 3 gráður úr hring. Já, en ég sko það sem að, sko við vitum það að jörðin snýst, eða hreyfing jarðarinnar gerir haust og vetur, sko. Já, allir, sko, sólkerfis... Og sama sko, þegar að sólkerfi fer þennan stóra hring, þá hún í allt öðru rafmagnsumhverfi, sko, hvar hún stödd í hringnum, sko. Og... Já. Þú ert að meina, sko, Terence McKenna var mikið að pæla í þessu. Mest af þessu þekki ég í rauninni frá þeim sem hafa verið áhangendur hans. Að hann vill meina það sem að Majarnir voru að reikna út væru svona eklips varandi consciousness eftir því hvar við værum stödd í þessum hring. Það alveg rétt. Já, já. Þetta hef ég heyrt á þér. Ég held þetta sé stærra. Ég ekki sammála því, sko, þessari kenningu þinni að alheimurinn sé blekking. En ég hins vegar búin að vera lengi og þess vegna var ég svo hrifinn af þessum pælingum þínum að því ég hef búin að vera velta lengi fyrir mér hversu mikið menn og vísindi og samtíma sín, hvað hún telur sig vita alheiminn, uppruna alheimsins og samsetningu. Þetta allt saman byggt á mælingum á ljósi og litrófi. Og það útilokað að fólk hafi jafn konkrét þekkingu á alheiminum eins og það telur sig hafa. Og eins bara varandi sólkerfið. Við vitum næstum ekki neitt sólkerfið. Við höfum sendt 3 eða 4 prófa út í það. Og það fyrst núna eftir 20 ára ferðalag sem Voyager geta sagt okkur hvað það stórt. Þannig að þekking okkur og vitneskja á sko hinum
áþreifanlega veruleika svo takmörkuð. Hvað þá á hinum óáþreifanlega veruleika? Ég reyndar gerður smá hugsun, ég hef aldrei sagt að sólkerfið sé blekking, ég að segja sko að það sem okkur sagt sólkerfið lygi sko. Ég átti við það, Já, einmitt. En ég átti heldur ekki við það að sálir okkar illa, og ég hefði sagt það á það. Maður segir svo margt í svona spjalli sem að flýgur bara út manni. En ég verð að fara, kallið minn. Já. Hundar að heimta útivist og svo leis. Já, einmitt. Ég var í rauninni upptekinn í kvöld en ég held svo mikið upp á TMH og ég varð að taka þátt í að spjalla þessum kallinn. Já, einmitt, þú stóðst ekki í freistinguna sko. Það hendur ekki kjötbeini fyrir hund. Nei, en ég hefði viljað fá fleiri sko. Það svolítið ekki það frábært að tala um það, spurning hvort að við eigum ekki bara sitjum okkur í sérþátt sko og liveið verði meira opið fyrir aðra. Þetta virðist vera þvílíkt völundarhús að komast inn í viðtölin sko, eða komast inn hérna í. Það var vesen fyrir mig í kvöld, ég held að það verið lag. Sko venjulega hefur verið búin að setja invite, ef maður búin að láta þig við sem maður vill vera með, þá getur þú sendt invite. Já. Og að bara skýrara við fólk að finna Frelsi TV á Google+. Svo þú getur innvætað. Já. Það hefur aldrei verið neitt mál fyrir mig eftir ég lærði þetta. Að vera í Circle hjá þér, geta tekið við innvæti á Google+, þá flýg ég inn. Já, einmitt. Ég var reyndar að spá í að tengja sko síma, af því ég með Nordic deal sko, þá get ég hringt hvert sem á Íslandi frítt sko. Ég var að spá í að fara bara að hringja í fólk í viðtöl sko. Já, það er náttúrulega mjög vinsælt. Sérstaklega þú getur notað Skype og eins og hefur séð hana Lilu Mays. Hún mikið að taka viðtöl við þá sem í svona spiritual activism. Nei. Lilu Mays, hún fransk-kanadísk bandarísk ljósarðstelpa. Ert þú með Skype eða? Já. En tekkaðu Lilu Mays. Gerði eitt fyrir mig, Ánum, bættu mig við Skype-ið hjá þér. Já. Það er frelsitv.beint. Setja það í gangi, ég ekki alltaf með að kveikta á því, vegna ég þarf að vera með tölvutilfæringar til að geta nota mic og mynd. Þannig ég þarf alltaf svona smá vinn. Já, einmitt. Það er svona vesen því ég er með gamla tölvu til að vinna í, sko. Já, einmitt. Ég er einmitt að safna mig fyrir nýri tölvu. Maður þarf alltaf meiri hraða. Já, á. lctv.beint. Já. Þannig það. Add to contacts. Send. Komið. Ég nota Skype nefnilega mjög lítið. Já. Það lúta þessu. Ég er eiginlega bara með út af því að MSN heimtaði það. Þegar MSN hætti. Já. Já, Lilu Mays, hún er snillingur í að taka svona Skype-viðtöl. Er hún á YouTube, segir það? Já. Hvernig skrifar það? L-I-L-O-U Bill M-A-C-E. Já. Lilu Mays. Já, ég við fengum nú kritik á það að vera að tala svona mikið Guð. Já, sko það má kritisera menn fyrir að tala hvað sem en þetta er bara partur af okkar heimsmynd. Já, það er sko, það er þetta konsept að læra af sögun og læra af reynslunni. Sko ef að fólk, og það einmitt, þetta er svona hugarstjórn, hvað er alltaf að tala Guð, hvað meina það? Ef þú ætlar ekki að læra af stjórnkerfinu sem var notað undanfarin 4000 ár eða frá tímum Egypta sem var þetta Guð-konsept og ætlar að vera eitthvað rosa brilljant gaur og bara fara að finna hjólið upp á nýtt, þá gjör þú vel finna upp betra hjól heldur það sem búið að finna upp. Já, ég meina hugur mannsins, hann er miklu víðfeðmari heldur en bara ein rörsýn. Já. Það er það sem við erum að kljást við erum ekki bara að kljást tala fjórflokkin.
Ef við værum þar þá bara myndi ég ekki nenna því. Það bara ein flokkur í 4 deildum, það engin 4 flokkur. Það eitthvað miskilningur. Heyrðu, takk fyrir mig, kallinn minn, ég verð að rjúka. Já, herru, við heyrust. Takk fyrir bye. komuna, við verðum í sambandi. Endilega. Okay. Bye. Já, bye. Já, það fróðlegt að glíma við hann Guðjón, hann skarpur. Hann svolítið skarpur hnífur í skúfunni. En ég ítreka að það væri gaman að fá fleiri í viðtöl og jafnvel að þá ég fari með Guðjón í sér þætti eða ef að þetta verða svona þungar pælingar og jafnvel að læfið verði léttara og ég mun þá jafnvel reyna líka að beita Skype-unu og bara símanum til þess að ræða við fleiri og fá fleiri vinkla inn hérna hjá mér og endilega ef þið viljið koma í viðtal þá getið þið sendt mér símanúmerið eða komið inn á þessa ég bjóð fyrst til Frelsi TV í Skype-inu og þeir lokuðu á það einhverjum furðulegum ástæðum þannig ég stofnaði aftur Frelsi TV.beint og þeir virðast ekki hafa átt neitt við það, allavega ennþá. Og þannig endilega fá fleiri inn í pælingarnar. Og ég held að ég láti þetta nægja hér í kvöld, nema eitt sem ég ætla að benda á, sem ég var ekki búinn að sem komst ekki að hjá okkur það þessi Giuseppe Mazzini ég hef stundum minnst á mafíuna sko elítu mafían hikar ekki við að beita mafíu og skipulagðri glæpastarfsemi í valdabrölti sínu og þessi gaur 1850 hann fæddur 1800 og deyr 1872 hann mjög tengdur Pike, Albert Pike og hann Illuminati frímúraragaur og þetta eitt sem við þurfum að vara okkur á líka, þetta getum við örugglega að fara að sjá meira á Íslandi að koma upp svona alls konar glæpasamtök sem kalla glæpasamtök en í raun hluti af valdstjórninni. Og mafía, orðið mafía stendur fyrir Mazzini Autorissa Furti Incendi Avalamenti sem þýðir á ensku Mazzini gefur leyfi fyrir þjófnaði, bruna og eitrunum sem kemur einmitt inn á þetta konsept sem ég var að tala áðan líka með snákana að mafían Mazzini gaf heimild til að eitra og það alveg pottþétt í gangi núna, til dæmis ebólan einkenni ebólu eru eitureinkenni og nánast öll einkenni sem verið að tala eru eitureinkenni og þetta blóðsugulið sem að herja á mannkinn og búið að herja á mannkinn alla þessa tíð obsessed af snákum og það ekki ástæðulausu að þetta lið svona obsessed af snákum og við getum bara sagt snake in logos að þetta læknasamtökin læknarnir okkar þetta eru og World Health Organization það ekki einu sinni verið að fela þetta bara in your face sko
það ekkert einu sinni verið að reyna að fela það. Og það ekki ástæðulausu að við getum sagt verið sé að Fará hann obsessed af snákum líka. Og það var margir talað að við séum undir stjórn Fará, að það sé ennþá sumir segja þessi blóðtengt Fará, þessi blóðlína, bláa blóð sem sé Farás blóðlínan. Og við veitum að gyðingar flúðu samkvæmt söguritinu í Biblíunni, þá flúðu gyðingar undan Fará. Og þetta allt saman óðalega óskýrt, hver hvað og hver hvurs. En þetta lið hefur verið obsessed af snákum alla tíð. Og fólkið sem að við treystum fyrir heilsu okkar með snáka í merkinu sínu. Alþjóðasamtök lækna með snáka í merkinu sínu og World Health Organization sem einkafyrirtæki svipað og Sameinuðu þjóðirnar. En þetta augað, Pinocchio, þetta mynd af heilanum. Þetta mynd af þeim hluta heilan sem að leyfir sem að myndar andlega upplifun. Til þess að fá andlegan vöxt, Pinocchio heitir þetta eitthvað leys. Að það og þeir virðast hafa áttað sig á því strax aftur í Egyptalandi að með eiturbrasi þá tókst þeim að stöðva ákveðin andlegan þroska og andlega upplifun hjá fólki. Og vilja bara heimska þræla eins og í myndir Brave New World að það eru þessi Upsilon fólkið. Það þannig, það draumalíð, þeir vilja að við séum öll þannig. Nema við séum allir í elitinni, þá þeim gefin öðruvísi matur og allt öðruvísi menntun. Og þannig að það full ástæða til þess að passa sig á því hvað maður lætur ofan í sig. Og þessi trúarbrögð sem verið að boða að allt sé svo gott núna, allt þetta vonda í mannkyni sé liðin tíð, það hefur alltaf einhvern svona horfið fyrir einhver kraftaverk á leiðinni. Það lygi og blekking. Þannig að næstu allt sem verður að segja þér í fjölmiðlum, í bíómyndum, í skólanum næstu allt sem að lygi. Allt sem verður að segja okkur sólkerfið og stjörnukerfið og sólina bara okkar og þetta mest allt bara lygi. Það sem verður að segja okkur global warming, það sem verður að segja okkur þetta allt saman næstu allt sem verður að segja við okkur lygi. Og aðilar í elitu mafíunni hafa sagt við verðum ekki ánægð fyrir að allt sem þú séð í fjölmiðlum lygi. Og það ekkert verið að þetta fólk ekkert feimið að segja það beinum orðum bara. En passið ykkur á eitrinu.
ég hef einmitt verið að, eins og ég sagði áðan, þá ætla ég aðeins að fara að lesa meira í Búddapælingunum. Ekki það að ég trúi ennþá á Guð og Guð, eða sérst ég trúi á boðskap Jesú Krists. Og næstu allt sem búið að segja ykkur Jesú líka lygi. Það rosa mikið að lygum í gangi. Og Jesú gaur sem að sá í gegnum plottið. Hvort sem að Jesú var raunveruleg manneskja eða bara hugtak eða hugmynd. Ég tilbeð hann sem einstakling, sko. Og tala við hann eins og einstakling. En það skiptir engu máli. Og það og við komum aðeins inn á áðan líka Nýbúru. Það mikið af þessum fornu, nema það sé allt sem að lygi líka, ég veit ekki. Kannski allt bara lygi. En það mikið eins og dagatali Mæjana og það eru fornar pælingar það að Nýbúru hafi komið. Eitt. Það ég finna það ekki núna reyndar. Það töluvert af myndum sem sýna elektriks, sem sagt svona elektriska fusion, þegar rafmagn myndar neista. Þá neistinn sem sést hann rafmagn. Ég held nefnilega að það sé miklu meira rafmagnsfræði sem að við þurfum að stúdera. Og ég ætla að leyfa ykkur að sjá bara með að leita að þessu. Því að ég með einhverja myndir af þessu. Það þessi pæling sjáðu þið, þetta hér. Þessi lýsing á sólinni hefur komið fram mjög víða. Og þetta plasma. Það til dæmis ein kenningin fyrir því af hverju elítan að grafa sig í jörðu. Þetta allt saman rafmagnsdrasl hérna. Og menn að pæla í því, sjáðu Írland, Róm. Hérna var eitthvað búin að finna pjóli greinilega. Hérna eru skrýtnu drekatekníkarnar í kínverskunni. Að ofboðslega mikið af því sem ekki verið að segja okkur tengist rafmagni og fusion og öllu því. Þannig að og sama með þetta sem að ég var að
sýningur áðan, þessi heimildamynd hérna, býtum við, það var svo mikið í gangi maður. Þetta var þessi, já, kemur undir þetta vídeó. Þessi heimildamynd hérna. Þetta er hérna mikil pæling wave og particles. Að hérna, eins og ég hef sagt ykkur áður, og köld. Og köld er dregið á orðinu oculus, eða auga. Þessna er alltaf auga í þessum, þessna er alltaf augað í þessu Illuminati dæmi. Að hérna, það snýst allt það að segja ekki sannleikann. Að halda sannleika frá þér. Elitumafían heldur sínum völdum með því að fela frá þér þekkingu. Og hérna sjáum við allar þessar teikningar úr fornteikningar. Þetta er raunveruleikinn og þetta er hellarrúnan. Að frummennirnir virðast allir hafa verið að teikna rafmagn. Og hérna og ég held að umheimurinn sé miklu rafmagnaðri heldur en við okkur sagt frá. Og hérna sjáum við svona, þetta er svona sýningagripur, þetta er ekki inn í glerkúlu og ef þú setur puttan að þessu þá kemur rafmagnið til þín. Já, kannski sé þetta. En hérna sjáum við þetta sem við erum að segja okkur að séu stjörnukerfin. Að hérna það er bara það er verið að halda ykkur í ákveðnum lyga heimi. Og til dæmis eitt sem ég held að ástæðan fyrir að vera að segja okkur að alheimurinn sé svona rosalega stór er til þess að við upplifum okkur alveg rosalega lítil. Og það er ákveðið svona tilfinningaleg upplifun að upplifa sig svakalega lítinn. Og það held ég að sé gert viljandi, sko. Allar þessar myndir er hægt að framkalla í tilraunastofu sem rafmagns laboratory electric. Þetta lítur allt saman meira út eins og plasma, rafmagnsplasma. Og hérna og þar sem að fornmennirnir okkar voru að teikna, hérna drekinn aftur, kínverski drekinn. Það virðist vera mikið af þessum helgiristum og öllu því er hérna rafmagn. Hérna mjög skemmtileg pæling í því hvernig sólkerfið, ég heldur þetta að sólin, ég veit ekki með sólina, hvað fyrirbæri þetta er. Og hérna ég er svo sem ekkert eitt mörg 100 árum í þetta, sko. Og hérna þannig að það er mjög þarft að grafa upp sem mesta sannleika. Og eins og ég segi, það eru ákveðnar pælingar að þegar við förum inn á ákveðin svæði þá breytist rafmagnsfræðin. Og það er einmitt þar sem að hefur verið með global warming. Það er hreinlega bara staðreynd að magnetic field á jörðinni hefur færst gríðarlega mikið undanfarin ár.
pól, hann hefur flust og það er enginn að tala það. Magnetic North Pole. Hann er að færast gríðarlega mikið og það hefur verið að stigmagnast hvernig hann færist og segull er náttúrulega rafmagn og seglar eru ófrávíkjanlegt fyrir bara hérna íslensku jeppi, alltaf gaman að sjá flott Íslandstöf. Hérna sjáum við undanfarin 400 ár hvernig póllinn hefur verið að færast. 1610 hoppar hann svona mikið til 1710 hérna, 1760, 1810, 1860, 1910, svo séu hann að taka rosa stökk hérna. Og hérna sama og með CO2 lagging, það er hérna cirka, var ekki 600 ár held ég að laggið sé. Það er sko lygin í CO2 sögunni er svo að það er verið að segja við þig að CO2 stýri hita. Það er lygi. Hitinn breytist fyrst, svo breytist CO2 á eftir. Og aukið CO2 þýðir að plönturnar hafa miklu meiri mat. Plöntur eru mjög sáttar við þessa þróun. Og þetta er hinn stóra lygi. Það er þetta lag að því er snúið við. Og hérna það er stóra lygi og á sama tíma er maður að horfa á þetta hérna. Man ekki hvað með lagging years. Þið getið séð það í The Global Warming Swindle movie. Þarna er það að tala betur við. Að það geti mitt verið hérna líka. Þegar svona mikið stökk gerist í seguldæminu, þá komi hitabreytingar í kjölfarið. Reyndar er að tala hérna að hægja á sér aftur, ég reyndar vissi ekki af því áður, en ég var að fletta þessu upp, sem er ávæntanlega góða fréttir. Og þá segja stjórnvöld, já það er að því að við tókum skatt af ykkur, það við björguðum heiminum, þá þurfum við með að horfa á páfagöngsheilkenniðsvídeóið hjá mér. Þið vitið það ekki að það er stjórnmálamönnum að þakka að sólin kemur upp á morgnana. Ef þið hættið að borga skatta, þá hættir sólin að koma upp. Þannig að þið þurfum náttúrulega að vera ábyrgt fólk og borga skatta til þess að það borga sólarskattinn. Það er það ekki, er ekki til í það. Hérna sjáum við þetta hopp. Dug, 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 dug. Að hérna, það er alltaf að færast póllinn. Og síðan er það þekkt fyrirbæri sem eru þessi svokölluðu pólskipti. Það skilst manna gerist mjög hratt. Og síðan eru þessar blóðsugur stanslaust að búa til einhverjar lygasögur þessi náttúrulegu fyrirbæri. Það er eiginlega allt bara lygi sem er í gangi. Og það er eins og með blóðsugunar að þær sita svona deyfiefni til þess að
fórnarlambi finn ekki bitið og lygarnar eru deyfiefnið þegar að þessar árans blóðsugur býta þig, þjóðfélögin okkar eða einstaklingana. Og þeir sem að býta eru valdstjórnin og deyfiefnið eru trúarbrögðin og fjölmiðlarnir og fabúlurnar og fáraleikinn. Og það eiginlega fólk sem ætlar að fara í einhverja pólitík eða gera nýja stjórnarskrá eða breyta Íslandi eða breyta heiminum og skilur ekki þessi grundvallaratriði er miklu meira að þvælast fyrir heldur en að hjálpa. Af því að ef að þessi þekking kemst til allra, þess vegna er okkult svona mikill business. Það er rosa business að okkult er eitt stærsti business í heimi og okkult snýst allt það að fela sannleikann fyrir þér. Okkultus þýðir auga og falin þekking og allt þetta Illuminati og frímúrreglan og Kívanis klúbbur Kjalnes eða hvað þetta heitir allt saman. Öll þessi trúarbrögð, allt þetta snýst að fela frá þér sannleikann. Og því fleiri sem þekkja sannleikann, því þá getum við farið að gera eitthvað. Og ég sé bara fólk falla í hverja gildruna fætur aftari. Fólk að falla í hægri gildruna, vinstri gildruna, þetta eru vinstri flokkanir, þetta eru hægri flokkanir, þetta er þessi, þetta er bara sturlun, sko. Þetta er bara kjaftæði. Þetta er bara vitleysa. Og ef að fólk fer ekki að vakna, þá eru þið bara þrælarnir í Egyptalandi. Sem ég meina það var fullt af fínir í gangi þar. Það verðist að tala það þegar að gyðingar fóru út úr Egyptalandi, ég var einmitt að lesa það. Þá voru þeir vælandi allan tíman og því að það var nú betra að vera þrælar í Egyptalandi heldur en út í eyðimörkinni frjáls. Og svo reyndar fór Mósi á fjallið og bjó til nýtt stikkfrí. Sko, Guð er stikkfrí. Stikkfrí er Guð með hástöfum. Áttu ykkur að því. Og þannig að það er mjög nauðsynlegt að átta sig á því. Til dæmis ef maður er á göngu eitthvað, maður ætlar að fara og maður er bara eitthvað út að labba í sólinni. Svo allt í einu bara fer maður að rekast á veggi. Bara óbósi. Allt í einu koma að vera að rekast á svona treveggi. Eða allt í einu, þetta er ekki eins og að labba á túninu. Allt í einu þetta fann að rekast á veggi. Og þá getur, nú alltaf frábært að lenda hér, maður. Þú ert hér, sjáðu. Eins og ég hef sagt mann ársins á útvarpið Sögu, hann er stattur hér. Í völundahúsi Andskotans á Íslandi. Að það er svolítið
svolítið vont ef þú labbar bara alltaf hérna fram og tilbaka og rekuð alltaf á veggi og þú þarft þá allavega áttað á því þú ert í völundarhúsi og þú þarft einhvern veginn kerfisbundið að reyna að komast í gegnum þetta kemst nú ekki lengur en hingað í þessu húsi reyndar það var opið hér eða nei, en þú kemst ekki neitt en yfirleitt nú í þessum völundarhúsum einhver opnun sko, skiljiði það nú svona plottið, sjáðu hvað ég snöggur í völundarhúsinu, ég bara snillingur í þessu já ok, skilji hvað ég meina og það einmitt markmiðið með rásinni hjá mér það að reyna að staðsetja okkur og að við beitum visku okkar á skynsemi til þess að rata út úr þessu árans völundarhúsi andskotans og ekki vera að berjast við vindmyllur í ofanálag. Þannig að eins og sko dómskerfi öskurkeppni, svona fuglabjarg. Sá sem öskrar fram mestu staðvíkuna, hann vinnur. Og svo vitið náttúrulega allir dómarar eru að vinna fyrir elitumafínu, þeir eru ekki að vinna fyrir þig. Þegar þú kemur fram fyrir dómara, eins og húsið hjá manni ársins og útvarpið sögu, þegar hans mál kemur fyrir dómara, þá lítur dómari á hann sem búfénað, lítur ekki á hann sem manneskju. Því að með fæðingarvottorðinu ertu búin að framselja þig, lögpersónuna þig, ekki blóðpersónuna, heldur lögpersónuna, til ríkisins. Og það þessi öskurkeppni. Og það, þið getið fundið mikið af vídeóum á netinu sovereignty, Mark Passio, ég hef oft minnst á hann við ykkur áður. Hann mjög klár í þessu, sovereign. Við erum sovereign persónur, sko. Og hérna einmitt með pælingum þetta, sjá hvað hann segir hérna. Sovereign, þess að frá latinska orðinu super eða yfir og ruler eða þess að kontroll. Ef þú tapar sovereign eða þess að sjálfstæðinu þá einhver annar sem rúlar þér. Einhver sem ekki þræll, basically. Og til þess að taka af þér stjórnina eða kontrollið yfir þínu lífi, þá beitt blekkingum. Og Mark Passio fer mjög nákvæmlega yfir þetta. Ég mæli með að þið kíkið á þetta hjá honum. Og hérna hann fer yfir þetta náttúrulögin og þessi drengur algjör snillingur. Ég mæli með því að þið hlustið á hann. Og hérna, ég get sýnt ykkur YouTube-brásinu þessu líka. Mark Passio. Sko það eiginlega skyldu hérna komið fullt að nýja. Nice. Þetta hérna, Streetwise Spirituality skylduná. Og þið sem hafið hort á mig áður og sagt áður við ykkur að horfa á þetta, þið eiginlega fallin. Þið þurfa að fara aftur í samsæringaskólan. Fara aftur í fyrsta bekk. Þetta vídeó hérna
örstutta vídeo, 7 klukkutímar, skyldu áhorf. Og háskólamenn eiga ekki roð í samsæringaskólann minn. Þeir hafa ekki úthald í svona mikið nám. Þeir vilja bara fá þægindi og e-post með tölum. Og háskólar eru hús heimskunnar. Þar ykkur kennt með skipulögum hætti að vera heimsk. Því miður. Og ég náttúrulega, eins og þið vitið, fékk að afhenda doktorsgráðu hér á Frelsi TV á aðfangadag jóla 2014. Þannig að nú ég doktor Pétur Axelsson. Og það náttúrulega svolítið í gríni og svolítið í alvöru. Byrjaði kannski sem grín en enda sennilega í alvöru. Doktor þýðir að vera kennari, lærimeistari og ég held ég sé að kenna helling, þannig að ég á skilið að fá svona gráðu. Takk fyrir það, Frelsi TV. Gott fólk sem stjórnar því. Ég vil minna ykkur aftur á bólina. Apple Insight, þetta hannaði ég. Ógeðslega flottu bólur, finnst mér. Og þið munið að það efst á rásinni minni. Þá er þessi býtum við, leið okkur að sjá hvað ég að segja. Það þessi rauðinappur hér. Ef þið farið þá komist þið í Juicy Bóli sem kallinn búinn að hanna. Með þessum merkjum Og þetta fá út í alls konar litum og stælum. Og í svona einhverjum mismunandi fínir í. Og þetta kemur þá bara í póstunum. Kemur í póstunum eftir einhverja nokkra daga, eða 1-2 vikur eða hvað það er. Og af því að ég get ekki tekið framlög frá neinu nema ykkur sem eru að horfa. Ég get ekki tekið ríkisstyrki eða Rothschild laun, þetta hef ég ekki áhuga á því. Eða seðlabanka, klósipapír úr seðlabankanum. En endilega sendið þið nú smáfuglinum eitthvað af því sem er umfram. Því ég búinn að segja ykkur það, ég vil ekki frá þeim sem í skorti. Þá byggið upp lífið ykkar fyrst og svo munið eftir smáfuglinum. Hann bjargar sér svo sem. En takk fyrir komuna í kvöld. Þetta var nú í 2 lagi. Ég vona að það hafi ekki spillt ánæginu hjá okkur. Og ég pröfaði nefnilega fyrst að setja þetta upp í gegnum Google Plus. Það virðist bara vera verra. Og hvernig sem það er. En passið ykkur á eitrinu. Lifið í ljósinu. Og sættið ykkur við raunveruleikann eins og hann er. Takk fyrir og bless.